bia ye de bremo no enya asem keto akra okoduma samo wi afidie Emma Tromo bidie kope bibidi Asem Mpe Nipa yaba na yaba sikofans or sikofans ideas prekase chamatu ye ne efiti krotia na ye ho abo afiafie mu no ye ko akoya nim ye nimten ena ye hwe Timo Deyi New Sum Saprensiemers Siki the King of God first and nothing shall be added unto you. Yan share rather than the train cane, na dia kanyina dam, or the back home, a would jumadi with so, and yasam ketuakra. Na bronya chibosomia, a tosso a duno, neda a tosso a drenu a bako, and then 21st October 2024. Yakon akoyanim, akaka krebi, na afeno ekona wiye, na afina wiye na ye krono. Ghana konsieni yakwa akoto aba enu tira mekacho obata bia se dia na watu banofo no ankoye tutrasem ankofa asem amfa ma asem bia ni fie na omo amososo omo ye campaign no omo di atem na ye bese so omo yom techere mayi na omo ma ama Ghana enso ena baby eda jumadi obeto omo samonka sa ena the nation's anchor of Alumba wo fia ha sa eno hene maame yeboa akua asuama bronya Waya abrewatia obatenenka ewo dwumade ewe so kokosachi Fletcher wo ye producer sa ena kwanta bisa Isaac eka producer se no yenya kwanta so Germany na so ha ena ye begina na omata wuruma enene omudi biagu aproso a ye betu no sere ene abasa na yesuamu ade medical ka to se dwumade ewe aha ena abetem panisem aha ena abetem komode afutu sem atentana brabo na eya brabo yi no dwumade we na obetene so na se wokọ MC house so a go su ni abrante safo kantanka one azuka o madawroma ene edi atwago wo social media applications no so Facebook and YouTube no yedi atwago enso ewo ho na wokọ Sompa TV so anko ba jesi Primo Bema one David ka kire obi omnyina aka ho na yedi atwago ewo Sompa TV no so no kofro wo fumpa Bema asuketu am yipabre na Osei Aboagye Oforisuo nintin fosuo funtum park atachie serebria bonchena na atwentwe kodi awu atwamiansa na yakosa mina mtie adwam nam dia Asem Mpe Nipa ko bose asase so cancer penalty campaign ene ye obi ka kira santeman ene ye obi kira santeman ewo dwumade we so enya asem keto akora o mansa mo bibia bakode Oforisuo be manyanko padarma o de atwa yakwaba makase adwada de ya na anodin because especially bema be do dwada na nanima sesa adenti se usika kakra wo ho no weekend no obi ani da so se Ghana de wo bema na ya wo ne asem oba bia so hu bema official discussion bottom nti bema de se wo free dwada na kosi ni fiada na memenda no ye be fefew because one if you ho short as uti afidie so ani pa bebre so wo sika short as it one kan wasem obi nti wasem make us say ebi asebe preduasa wo yiri wo fie o ma wo fie wo busuafo wo faasefo we down short as oba wo ho no a ne mema mienu oba gina na be ma gina ho a yesre be ma sika chen oba short as anetie fasi na asa de oni nam a wo do ho ba hu de wo kan fasi medisia effective obi aso nti de wo mu nyana ne se twene ani mu da ho na wo bon chenche kim so kan bibi de me ti ye no so twa ma me de me kasa me meti no wo fa so ma me why nti ti anya ba ko fo netia to de me fa nse mintimi to de wo nim ni fa so ma me de me nim hwe mo esawala nti wo sa cheke so she baabi wo se kroma mema no ye bo ye bo mpran wo ka cha awale Osei kroma se mema ne be ya dwan ye bo ye mpran mo ka chen ye yire no se mema be kan okura mi na me ka cha ikwaku akofa asem wo Oforisuo me se mema ye boy mpran mo ka cha ye yire no mi na me ka cha wo na wo kan na se me si ye nyina Oforisuo mo edurachi wa kan wasem ya bi nya atwom edurachi wa kan wasem me si na de nti na ko mpra fie na se sabu wa ba no ma se ofon won timi nka Oforisuo wo ko mpra fie na wa ba no ma se ofon anu wa fa obi bi se na won timi nka Fesnaro no Osei me wo kase ba akokura sanetie but wo yiri fie a ana so wo fie na se wo ba se ofon wa hwetwa utwa no
Kwakwene dia una wokan. Oh ye nyina wo de ti o. Asema America no me so Oforisuo. Se nipa beka ne kura me se emema ye boy ye mpra ho ka che ya yire no. Omra Samuel na kan ye. Na me kan we de me kwan. Me na America Oforisuo. Me se ebra na ye wo wiase no. Ya ne ye twempra pa no. Oforisuo ye boy ye mpra no ho ka che ya yire no. Because ye kan. So Oforisuo, o girlfriend betimi de wako baby. Kwaku de to bo ase asemu ya wo kan me ho adwiri. Oforisuo. Asema wo kan. Me panka ne kura ensisa. Asema kan wo. Ko ne snap obi anka ne kura. E we hefa. Me na me ka kira wo. Ko sian snap. Ye obi abeka ne kura wa ha. Obi abeka ne kura me say. Me wo wiase betu abo me wo Me say wiase. ye boy ye mpra no mo kan che ya yire. Wo yire betima girlfriend betima request at tilapia kese wo ba koto ama no. Anase san and catfish ya be. Mo so kura de wunim utato. Catfish ya me. So utato. Me na wo catfish. So e ma no pe o. Na indomie. E ma no pe ni indomie. Asema me kan we Kwaku asem we emodu o de ma me komra sisi ya no me wo animu pa ma me bia homa na o de kwabra cause asema wo kan no e mema bi ti blue kills no die de omna Samuel kan no ena de baton kra no firi Kumasi akonkranza baton kra no e firi Kumasi akonkranza na one Mr. Enoch Ofia ha me repese mo no ya se Mr. Enoch and then me who punk you or a guy you nana one I want to be boxer shot I want to be boxer shot also a passion and night the nation's anchor of a baby about dear or the inquire check at your mother with your moje dear Fusani. A catcher Yaw Osei Inshani and Idi and Kennedy. I just say what you so OTA to medical anymore the advertiser. OTA to me, a Radina Coupon Shana on Canon and Cassia, Nafi. Young man, now I will share TV no swan, quite busy. Already. Very fine. And the topic of producers will be a big cabby. They say, or more some what topic be or the banana or the papa. Say, Mamma, near of a bad and answers as a timiu. As I can see, you know, or in a baby about Oh, group on as well, so you would say, you're fast, Dama, Yankopon, and person, what the and quite saying, and then your man, Manafana Honchaka. And now, sorry, I can't confess, Kawan bagging office, Abromna Samoa. In fact, and yet now, my name is Okano Cressa. Omna Samoa kano crap papa. Say Asem okan yi. Asem no okan is siano. We ni hune ne no krasem be ni. Me so okan kre. So de o se yakwa aba. Yakwa chechemu na ho ne de bementi no. Etiefo ne ahwefo nyina kan ho Sompa television so Brekro na Sompa 93.1 FM and a YouTube na Sompa TV, Facebook no and also edijuma Sompa TV Ghana and a Sompa 93.1 omon kan ho se be ya dwumedie won chefa ye wom no nsabeka ansa na timi akwawie futusem na na wan so aba hase no ye mana kwaba okay ni mu no so de ne dia ka orofo da bia ye ka kire mo se ye futusem no ye nkonya mo ho da bia da ifiri se enipa hia afutuo ehia atenatene na metai ka kire matiefo na mahwefo nyina akura se de wo twa sanu pempi ya anonim se na chi achia eno nti enipa hia atenatene orofo na futusem a ye de ebre wono se e wo se upebotaye de siwani so ena futusem a me de bre obdede bia na anwumire se pebotaye papa bi fa siwani so abraboni mu asetena no ansa na nipa ubeye yie no ansa na nipa ye bebo din no eno na me ka kiro se pebotaye bi si wani so eduru baabi na se botaye bi si wani so a eduru baabi na se wa focus se ade we na opese wo ya empempi no se wonya sika wanhwe ya untumi enni ense no kwa efombo amanfo abon bebre ewo wiase abrabo imu no na botaye papa bia nsi woni so eno nti na wonya sika wantumi ahweni ye amasika no tumi ahye eno nti ma me papa se me kan se ma cho na anwumre na ka betie no atie na so pam dia
pe bibi fasi wani so na daati ankwa ama bi no unya sika entumi anhye amfa mfiri wonsa botaye be na nanumre mi busa so ode asi wani so waya wadwene se wa haidan ache wa tramanfo fi ache se yetu na ukopa dan awiaketeni eno ti adwuma kakra nyankopon de adom wa kakra firi mu ba no se wo de botaye si wani so focus se emfie bi adam animu no min haida biem na mia mebo me sesen kakra bi na daachi bi meso ma anye mobo a odofo eduru ba bi na so pedwetre bi dia ye adwuma sa dwetre na nkasa se kura o se si ayi a ubetumi adan ni adan so kakra ama so ya fra somebody ubayi odefo a odofo ewo se onya botaye edisi wani suo sa de sika no ba unim de wo de koye emfa so de betumi aba so daache eno ti wonse sika no basa botaye be na adisi wani suo se obekọ suku ana na daachi bi no wa anye mobo na wososo no ye ka mintini ene adwotwo wuro ewo mamu ha wo so atumi akoye dokota anase nurse ntu botaye ne sei da bi wedi wase ni tri nimwa no eno tinwa ya na adwene se wo wieje chese no a wo bekọ magazine wo kwa akosua dwuma eno tin wo kọ suku nyina no wono de wo so ye engineer ampani nnuane ampa wo wie suku no wo kọ magazine no enne wo yo defo wo magazine ye boys kafo din a wo ka ho bi eno ti se unya botayan kasa di si wani so na wo stay focus sa de we na me pese me ya odofo enne anwumre nkuna ne amehya wo ne se ubetumi aye na obeye amana ye fe na afufuro bi so ebebo din na wasuyan eno ti botaye be na ke adu gas ovi wodi si nani so wa bra wo firi ni kurom oboase afam hono wo ba ne botaye ne se wonu de wo baba besuan dwuma eno ti na dwuma suan mu abamfa ni agro no ena ye bodin ewo Kumasi mountain so a untimi nyike adu gas oven emfam firim minim de otimi yo enu ti na ma hyedade na ye hwesu dua no enu ti emfa unika no ntoto enante Kumasi mountain so se de wabe kramaja ne pe bibiyo enen koda ba na dwuma sua no eni omuani so eno mate omho agu Kumasi mountain so na se wo botaye na so wo kwa akosua dwuma na onante gare said ye ato ba Kumasi mountain so a ebeduru dabino na oso ye somebody eno ntafutu semu amede ma odede bia na anwumre se pa bibi efasi wani so pa botaye bi na dachi ankwa ma bi no se nyankopon boa na botaye a wodi si wani so no wa achieve a onse na wadi ebe den be nwanwa se wankasa betumi afa wo check ye ebe den be nwanwa se wankasa wo betumi asa wo signature na wankasa wo koyi usika dan se wo kwa akosre firi wo bi ho no orofo se ye de bibi si ani so na anwumre yi na ye se ye botaye ni pade a wo gidie kase ma pase ewiase asetena ni mu abrabo no wo so onye mobo da biada na sika enso entumi enhye emfam firi wonsem efrise wo botaye sika na ba ya unim de ode koye eye me modofo pa se yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omno samwa botaye Oforisuo be my dash na yenchia ye tifo ni ahwefo a na joy enenso omo etie na yenya bi ebeka chom ekodi ebeka nsa dofo bi nso na sebe aboso ba na mejapai we program na dofo bi tawo chi sa nso ba na wanya opportunity bi na wa chechom mamencha oti fashion or oti collection or amokom traffic we am top here oti fashion I'm top with oti fashion or amokom traffic say on CC me who satale bi ajma oti fashion
na mencham anomane nem any we okay so design and that inti the sound of my for the back I say na me hwe no man obi the t-shirt ba ha no tobi o say afi so anomane nem aponko nem aponko no ya ne friend abo ne nem kiwa nhu we crack team no so na boss and ban high and the boy teche me design and be piam okay to uti fashion me that say na mencham papa jaba free okay ajaba free ya che omunya kedu na oka kedu asem ajaba da minti min koyo se me na me se onko magisika so me se ajaba me on so man kra no magisika ajaba free o so magisika free wo ho free me ho ayo bibia ti me dane na kwakuru nhia wo sa o dabi ade na hia me ofo so me se me the topic bi ba edumre bi a unwa bi wa abruchiri na wo mfi wo a emompa ye mfa no ho wa so bo ma ho na me se no ani abre wa so bo ma ho na wo ma why pa bo bi wa bo mfa so obi ani so ofo so case ne hu meda case ofo so na o ka ke edu asem abrante bo no ho moden de botai bi sinane so na anu bi ye ko ke edu bebia oye ne gas no ne factory ho na ahomete na mebusa se ke edu bebia obebo factory de odru ho no ma otimi sa ansa na wo mo sa na shop ne factory no obrei e wasase na nkasa na bama mu ade bia nipa we wiase bia opese oye bia ne fapem no ema ani ha ma wabrabo oye metima ye na ani ha kakraba me ye na maye ye mfa nka brabo ho eye botaye ade bia wo wiase bia nipa bia wutie bia no se botaye pa si wani so na se wo so ya anya de obefeli da na botaye na ene sei seven predressa abaso ba be pa ya na fie dai ija ana ija be pa ya ifi abaso ba ofoso obu obotaye obu obotaye pa enu nti sa botaye asema na ye ka no ampa nipa bebe obotaye na nso hwa na epia no eti sa unya big opportunity ni sa wo de wanya botaye enfa ni agro ofoso edu mrebi no kasa bi koso we de ompa adwuma ba sa nipa ni nya adwuma no so wantum da nya se nipa na empa adwuma na emu mene ye toke aba se botaye etu obi anya botaye nya big opportunity ni nyina wase no me kai adamfu bi a yesi so na ne maame ne papa ne nwan nyina wo abrochire na na wonim nwoma okosuku a ontre ne ho nko enkwasi asem ne ade wo ya no atwe dollars a kire wo nti wo ka o se o munya na abrochire wo te de tu ni din abrochire wo because of ne botaye ne se sebe ne maame ne nwan wo abrochire ono ne botaye no obekobi ampa nso afa isi o ya American me short as afa na wo botaye na wo de wunya ye no eye wo bi wadamfo bi na bo no hu se no bebia wo se no wo da techemti memfaw na minyiw na memfa nso wuru wo de wunya sa botaye ne kakra ba botoma wo to azada to se ne na wo kan ye kan wa branch ye bra wa wonte botaye na ye dai eko ofoso nyame madoso eto opportunity ni ba na se wan hwesu ye na wanya botaye fa pimbi amma de bia de no sabeko wa no a ofosu ansa na bedru su biem no wabre nipa bi wo mountain se bompaye nipa bi gina so dem wo bompaye pekunu ebi peyire bi padwuma wonya bi ba ne botaye no amwa wani so ho eti de pese ya kan nyina ne se obi a botaye si wani su bia no se mu ha memunya du dwe ho botaye nyansa wom se wo botaye no wo adwim na se nyansa nkan wo fosu oboa enti botaye ne de eye enne wo benya sika ne sa sika na wunya na bi entimi nsi da entimi endorsement but botaye si wani so se meti bitu ho na next time sanya bi na meteto ho a ebetima e dan da chi bi ebetima endorsement na wo ko wanim but obi benya sika ne enne nya no na do ba road rush enti nya sika bebrebe se nyankopon fa sika megu fom te se mana na wo nkoto na de akosi dan eye nkakra na wo ka adwuma sem de masem bawe no adwuma sem ofoso enne
ɛna hu hye ne master bia adwuma no wabɛka cho me se wonya akora bia fa ne bra na menyi ne sika ɛnɛ nso na namafo aba so mpa adwuma sua because onim se saa time no onya saa atwen honhom no enti botae de Oforisuo yesre obi bia wobenya 1 cedi no wodi 50 pesos and not 52 botaye because baby out nya wa na betra ko se wiye short as Oforisuo be se ade bi ekuta obi anu nya botaye wo ho adwane awudie oba ne tie emu mpam awudie kura nya botaye ne nkwo wo twetwe bebrebe abia wontimi eda enhwe nkola no na nkola na ba beden enti botaye de enya de va ko enya ene namba bi bebre enti wa wutie mi nya botaye. Okay, yakonye kopa miso drink 5G mezano so ebi ewu dwaso sabre aponto ne abedin tuo no nyina da ayidwo no nyina miso ene 5G meza na 5G meza no omanfo dodo no a kire se onom ahon atimi ye dene pa anya asem ketwa enu ti yanko miso ene 5G meza Courteous Marketing Agency ono ene di miso ene 5G meza abedwaso 21st clinic of the moment here orofo yanko 21st clinic ne yanko tu ya de ase yade be ya de bibire bia de free atwimua no kosi e na ase no 21st clinic ebetu ase na what the amount na sciatica no 21st can kemi uza yade be friend sciatica u ene di no ehetaye na otu yade na se orofo sciatica no amafo dodo no a ene wapagya mo afiri wo yade mpaso na sabri wo ye wadwuma intim yade eyeye pa eso sisi na afa na kokoma kosi na ase eya papa okoto ntimi sode o sode so a druba bia udakura na sode na ye drepa sciatica no na sa anwoma no na 15 branches na 21st clinic wo Ghana memha na Kumasi ha no ehwan overseas woni afa radio no na ben ho obo ase cancer quarters called Junction sa na Dome market enkran ho na abehu 21st clinic sunwane nkranza tachima 21st clinic osinye minie sa bere so to na wo kro no nyasem ketwa se uko South Africa sabre 21st clinic apaja ne fa baby de aduru South Africa yetu yade no ase orofo yenkwai na yenkwaje appointment number no na yemfa into sciatica yade no ase na said sciatica no ha adwene no wo se yekọ na yekotu ase kama pa 0244 9915 116 na yemfa enko buku appointment no South Africa ye free Europe ba ye nche ho yakobo adwuma ho papa na Ghana ha so 0540311311 0540311311 Sompa chede na duru ho bi mu odofo Sompa chede no na emfie mienu ni ye ba ye no ewiase nyina ni ehwamo da biada eno ti omanfo dodo no obeya aye we bi no emfaso a wanya afiri mu no enya asem ketwa orofo se obeya aye no bia na wabompa ya guso adie bia da ne pro bia mu ato no wo se kropo twedi ampoba se ya dom obie sa apro no edema wo ntoma ne yede ba ne makrafo de katoma dagya so mo na wo de ba na ne motom be behia pa bompa ya guso sa na tin tomatoes ne anwa no so ho behia nkoda mpaboa nkoda ntade orofo na yemfa nkoye sa afo yi aye na makrafo omo bonko da nyanka ma me no papa bojo omo so mobo pa orofo se sika fam pa dia na momo number no 0598 559802 0598 559802 and as 0241 272 990 0241 272 990 eno momo number no e na mabbo ne dia beba Blazer Foster anatara one media orofo yempebi na yemfa muasa enkodai na enye fefefe abrewatia Ofoso bema medas na machia etiefu nyina na mama na one so akwaba yeda na se ne wabeye yensato frefo so no nkode madwumadie na ofoso bema ade ba ko a enifra yade eya echensa yade no enne se obi wani na nso oni ani suade hu enipa se de Jeremia woma ne tie duonu enkono ka kire ye no Nyankopon se owo botaye de maye woni made adwen kra wadwen de afa ye ho se Awurade asem ne enya adwen bone ne mo madwen pa de ebekọ awie ye pemu eya na Awurade won hihye mapa de maye abra bon so eto de bia na yankasa ye no ye bone ne ya adwen a ye ma ne nkotote
na yema no ensi kwan mu mayen na yede ne emahunu ne emagyenjan etwintwan yabra abo anam nte no eto da bi ofo be ma be ho se enipa bi wo ho a na wose wo soa ewo wontuntum sonso no na wode kokoasa enwa atwemsem ene ani hasem obehu se procrastination yes is a thief of time obehu se no ama brand na beat won ma brabo eno nte no obehu se panyina wonya edu ne mpanyin fie so bi a ne tinwa ya dwene wasenka bia wonya ahomegye ewo ne mpanyin fie mu no obehu se afi na wo ye mabuna adwuma wa brand ni kwan se sa na eba ye woni papi no mu wo ho afo so be ma woni ani suade hunu asem bi wa hasen ma ya me depa wo hwe proverbs na me pesa me kenkan wo kakra bi Proverbs 29 no eka asem bi me bonetia wa bi ase no nko akrampo na eka ye ofo so be ma oka asem bi de kire ye se yenhwe na yenya anisuade hunu se Proverbs 29:18 wo se anisuade hunu eni ho a oman no eye bisi basa oman bia empanyifo edi animu ni anisuade hunu no ofo so be ma ebi ete se Ghana ha se no mesi ni PS ni ta aka kire ye se empanyifo ni anisuade hunu papa bia de mababu no enu ntina ma enwuma ho akọ atwe wo hwe se ni ada yekọ manager Robert ne papa free mu ne yekọ na ye wozipo Flamatemo ye ba na ye dru nsawa mu ho baabi enkra kwan a wono mo ye na mabawa ene mrantie ekitakita pano na mfuturo abo wo ho nyina ne pano no nyina no mu di chesi cars enso bi wo krampa na cars etwa mu nyina de edi ye nim ba miensa ebesi ye de no so kode eto ye de no so ba mienu no me hu se nipa ba akokrampo to pano ne bi wom enso no mu dimnika voso be ma ye nya ni suade hunu eya na mpanyimfo ni tu kwan kwa ma foforo so omukwa akwasi broni krom ko hu senia emra eye adwuma wo ho senia mpanyimfo ma hyehye ye so edimu wo ho na so no wo mo ankasa kra potwa wo no mo ekogye aya hwe emapa ewo ho saba edie na si ekwan mpanyimfo timika se etisika so nso ekwa de yen eniema pa ewo se wo bo ade ebo wiase anasa amaman wode dum obi abi no oh my god na wanye abro enti dia nete ba ira ho memo amana amokese edie ben nesi echejamase a ametumpana na da bia Ghana de yo obi tisika kakra bi ma obi no de koyesa bi eniema hunu na wode basabasa ye ebo man ni mu ena ye hwe oh my god na ba bia yakwa koduro ewo mu sa ho kire na oh man bia so bi wo mu de na so me ka kire se ne ye de sa jumbo jet TV aba beso sa duplex ni bia beso ni ase for free wow person wan hwa stampede besi ye beti ankofo so because obi epekwan adwane afiri obem ase nom e de benti na ye say ye friend is saying brain drain ya tete anim de for wa hase nom doctors wa hase nom won ma surgeons wo mutimi your operation akese atwese o betimi akọ amahofro so krampa akọji ska akese no ye nya bi wo mem hase nom yakopon adom nti na yesa hwe amoma setia wo mu na chi asa akwakọsi broni krom na akọye adwuma akwakọdi beda na se akwakọye se me kwakọ ye tukọtena ni ewo bi ma so wa bla my god na wa se nom edie na esi ekwan se ntimi esi kwan paso ma adehye nso so ho ntọwo nom ofo so be ma ye ka che Ghana ma panyimfo wonmo preso mba betimi omo kita franka mu di ama amanyoko awodo ne content crafo ne se omo bo mu nya ni suade hunu na omutimi fa mo awo man no ne yese wade ayeye no na ye wa no aye Ghana be ye na so che ne beche na se empanyimfo ni nya ni so ade hunu na nka watenetene ne yema e de esi na akwan mu de ama my Ghana fo so be ma menyini senka mabunu bebresa ensu oto na nkofo magina mu awie abo na ye gina mu obahu se edum kokohwe wo bikita blow every wode atwa kwan ya na fifrete na pure water esi na no benkum ni nifa na wo we pan no ne ade ya na ya rehosem but enye ne sa na obi a hwe no enya abasa na so ni no ye ka che ye mpanyimfo ne sa chia ye se emu ye esabebo nyina de
sa wo ma nya adwempa no ama Nyankopon ani suade hunu aba won so na esane de abo my Ghana de hye so be ma me ka cho ye nya te se de etie biem ye fa nwura ya bra bom nyina da ye nya ni suade hunu ya bra bom se be bia ye pese ye kone be focus na ye nya botaye si ye ni so na ye ma benkum ana se nifa ensem etoto free wo ba no emetwintwan ya na mu ne ye na ne ye focus no enko na mom si ye hwe ye ne moten ne yakwa megiri se Awurade adom nti no bibia be ko ye ma hoton so aye ye chefa me das ma me fama no si ase no. Okay, the nation sak Awurade nhyira obi a wotie bi na onye obi akese me maame Anita hotel na fidie da Awurade nhyira no na onhyira dum Bishop Rich Kondosman ona ne bakwamra saa na senior contractor Kofi Job one Mr. Yabua omutie adwuma na ajabre Awurade nhyira no onye omkese ella me dofo pa otie na ne maame afia nso tie na Silas image enso etie granny nyame nhyira na onye omkese da bia mode mo fidie to a Yaw asem na aba na topic na ye nyabotaye ye ketua bi badwen ba de kwa adwene mu a ensem ni mu oduru na edoso nso ewo nkorabata bebree ye di ngomo ya na me adwene kwa ache na me hunu se obi kura 40 billion na woni botaye a ehye. That's the reason why intia wo de phobia wu kumase ye tamna japade nyina ma ne baba akope ahye fi se na ne papa botaye ne se me crunchne ana esi chire na me de aba na ma importo nchine afiri ha e de akọ minimi se ebire bi beba 2 years 3 years ye begima tum se Ghana nyina me na me supply engine botaye no ampa okọ ho no 2 years ba ya gina tum sa enti the whole Ghana nipa odi se adwuma no e ya akwa yi papa akwa nso so tiase na ne botaye nyina anse ono gato obehia mu obi ahunu so ye guy e na papa ya kuwo enti botaye we enhia uja japade ne ma na obehye no because botaye kura wo no nye bi ne kura no yaw obi a wo mamudu oni botaye se me be wo ahwe se me manyina be ko university na da chi bi mi wo fi a ma wo de dura ma hu se me ba we ye doctor wo UK waba we nso na ye we na ye we ye nsem training wo maba ne fi a ya akono am ye hu se me hwe me ma oni sa botaye ni nti no wa wo mamudu ni awa ye kura na digital sika wo me kuro mbedi akon omo maka nyina no omo yato omo asawra me osisi ska okwan maame ne tiase papa ne tiase emfa omo ho because omo ni botaye a sebeta frache omo de epnane omo abrabo sa awarefo ena omo wucho ogumza ya botaye ye kan ho asemi so nipa wo bobra no wa anya bia sika kura ntimi ma wo nsem o na no nam ne ababa bi di nkomo na nkomodiem na mibuza no se oso wo pa adwuma na mibuza no se ede adwuma na wo peso wo ye ni area ndi no nim ba bi wo area wa hu se aduane kura ho odi ndi anopa wo no anwa mo chikosu a ye beto na udede wonya 1 million bosumi ye 30 million kroma adwuma bia na omtuatua kasa kira wo mo abam emu oduru na ate wo se wo pa adwuma amapra ne bibi sa de na mzintie mu de yen na wo pesa wo ton no wo se no de nya nwene ho ewo na me badwene se yaw se botaye ni wo kora obi beboa wo de ni sika ko minimo obi ofra brochira aba be hia ne nua be maba yeso wonya hwie wo nua makodi abrochire momoa no wo se yo mate akwasi na de na wo pesa wo ye wo se me no de me nwene ho wo se ne me ko dwene ho afre me eduru se okodura brochire wa ko akwasi anya moa enti botaye comes first before help and money. Ndu yo nipa na wo bobra ma botaye ni kansi wani so kane eba wi a eno na eba mu ohunu kura sa amount we na metim dia ko me botaye ho uni vision se uni botaye bi aso obesi fie na be da ko busa cement bo na akopɛ hu sika se okay me to no wanwa na mpa metumatwa blog na metumasi fie ndi ozo onya botaye nse me isi 2 bedroom house na fe botaye na kire ose na ebusa se blog se na betumasie na fe okotu hu anamo na kire ose cement se na mesin fo so hye 2 bedroom on beje se enti botaye ni be lead utuo na fe de wakopɛ sika ye de ye enipa kurekure sika omuni botaye enti omuni ni omde ye enti ofiri ha no wokɔ ha ene ba bia nzuo da bia wonim ebabia agi ani bia wonim otete ship ahodo mu Dubai oginani batubu sansa de proto Ghana ontimi nkancho so obi firi se oni botaye na sika no so abeto ne kwan mu edine de ansa ne omukọ executive president mesome nko nkotwa picture ni bia na nimra no ho so no na sika won taban na ahye na afi botaye a wanya ndi no han dan ne ye ka fon kire no yesre ne oti anumre se botaye de wa abrabom no wanya no fesa obre osuru Nyankopon ne botaye ne se
ne maboni praye it was maneba o mewunye ye nkwa na saa internal sin na edi nya no emfiri ye so na asumdie meda wo mfa maye onya abotaye wie no ofre somafo soma no ena omutu ho na mo no mbotaye no so abam ntida no Satan hia Yesu no opeso wo so no hwe nam se okura botaye nti no wo se wakira me se obeso amensem na me nan empembo nti abrabom no ye ka cho da se ni bia wotie ye se abrabom no pebotaye unya botaye ubehunu ba bia wo nante afa so onya botaye adwuma bi woni pa nyina be ka cho se nya adwuma ba wo be plan se ya adwuma because wo botaye obi tonsuo ne omumveru nsuo na woton no ba ne botaye nyina ne se me ton ebe kakra na me distribute me ama bie me yinsu company na me ton eno ne botaye ntia wo ho obi ayefuo waje ama ne board ye bere obi ntiase ono ne botaye ne se obeso o distribute kokko ye ka so ono ne wo best farmer produce kokko nti board ye na nyinyini but wajai wonja wo botaye bi ntia eti yabasira ni die kwan so ne otie ye bia fa botaye si wani so wa abrabom be ma na one ne te wo no obotaye ntia ne na akotena ye de utimewie me pa jime botaye wi se be ma ne timewie ne pa ndi tro bi obewe ubenya manum na wie na emum no ntimi nhwe ne ma ndi botaye ade twempene nyansa be ne wum sugu a wo kɔ no kɔ de abɛyɛ den obotaye pa wo de kɔ ne sei Ghana de o kan brofo apɛ ba wo mre enu nti no akɔ wura school mu ko school no nti okɔ very man no ano abewu bebere no mdo pressure ne nam TV ne radio so na afi waye miserable afi na true ne nsawe wakɔ university ba but wadi man fa nyawe nyabotaya nsa no atu anamo no so nyankopo obehia maniema akɔtɔte de ama Oforisuo. Okay enunti se wanya botaye wamfa bibia nsi wani so orofo obani namu se ya na wanyini na dia abro hono se wanhwe ye unyini birimu no amanfo bekasa ede atiawo enunti no pebotaye bi si wani so wate na nwoma enkonkae emfa emawo ye be konhoma no so na ansa na ye konhoma no so no Mr. Enoch aka Nana One ene de otonkra ne frikumase ede akonkranza eniti ene wababa sra kama pa nimfi no 23 na ye ne ye me fese se na no bi a obi no ya wade problem ana am se na utwam ne mpoa ya the lazy akata so okay Nana One impromptu say daddy nyankopon do mother so kura ye no more dey ahane Sompa Asem Mpe Nipa da ni mu that's it na ye di dwuma ni nyina ye di pia bonten kama no wow ene de wo baba besra ye ene topic down so ka de aka won kranza ka beto nkra na ba nti ne de na wo to afri kumase de ama nkranza fo daddy anwumere meda wase na mafasa akonya we su na ma chia me kromfo nkranza menchia me kromfo wi enja meyere oba pasisana na me yankasa me doba nso ohema na daddy asem wo ya ye kan sa no botaya asem aye kan ade a abrabomu no nyawo beto asase we su sei kim etesese bi wafro passenger car se unni anisondi hunu ewo wabrabomu a sika kura beto nse ma hunu ne ode beye na asaba kwa metai kan se onipa bi a wo bobra no se wo skada ho bi a 20,000 anase wo bi a 30,000 bi a 300 million da ho a na se unni anisondi hunu bi a hunu se e ska esopa na da ebeba utimi se ma han dan ache enti se si ade me pese misimia kasa me fie ana me pese me yankasa me bie madwuma no a be hya ase se ubisa anwea 1 trip buo abo 1 trip buo no ubehu se sa 300 million no enya hwe na nyemeka kosi ni se botaya ye kan ubetima nya anisodi hunu no na enso se boafu ni ho a ubebere enti de me fasa akonya wo yesu se obi nya ni sodi hunu no wie na se won so ubetimi abuo sa nipa no ama nani sodi hunu no abama because nyama meka sa asem oni se obi wo ni sodi hunu pa pese abrabom no okonanim na so boafo ne hwan na meka asem se kakanyina na san tate ye kwa aya na ye wo kandifo wom sa kandifo no se o mixe anasa o yira na kwa migidi se wona odi achi nyina so yira enti se obi ye adwuma se wo so tue nipa krɔ ka hwɛ se ne botaye ne se wo bɛsora no pa no bedwane na wa bɛtena ase ne wo ye adwuma no
Ndi time no so sa nipa no so betua ne kana ne botai ne na brabo a e wo sa oboma bi so abusua so no watimi abo sa abra na wo so tua ne ka na wontimi ne botai no entimi ensipi na sade we ya kagana fo ho ne ntia me kasa ne se obi ye obi adwuma a wa hwe abaka se nipa kro sebi oye kohwini oye adwuma pa na enso na katu asem tesen enti nipa na yese wo mabra no se oye adwuma no de a ne ye besere wona wa bia enwuma no se ne e wasa wodi manipa no because yese odwuma ni bia na katu esafata no de se nipa no oye adwuma pa de wasa time se otua ne ka Ghana nkwa na obitimi ye adwuma 3 months 6 months ena mo se nya ntua kanti dade obetima ja adwuma na wontimi nja because usika akodim sa nipa ye adwuma pass wan hwa obeka se sebi oye kohwini enti so obi ye adwuma so a ne yese ye de ma na brabo ekonkan no mesire se yemfa ma no na ma ne botaye nso atimi abamu abrebo medase okay nana one no ofrin kuranza na obedi dwuma kakra ewu kumase ha na wo se otofa ha o serial caller o infa ne frɛ kura eni agro kura sa papa we na ya na tonkra efrin kuranza ede ebakumase na de wa to firi kumase ede ekɔ enkuranza 05513131 05513131 0548933131 0548933131 ne ko emfa ko yanim hello Papa, issue with this. Osei? Yay! Osei! I hear it. I hear it. I hear it. Lele. Since the Obaya na Obia Pajanity or Cancer. And then we are part of the Pepe. Okay, because nano mano and nanata you mean nano kata ba was in the pon corner. Aha mo. Over na wa pa sa bla pese bi chiano. Wo fa si na give and the contract papa ku chiano. But on so position here there. Come pa. Na uhu ni sia na wakimu. See I say ya na omode basket no free kokofu na eba. Basket ye wo koko fita it's a blue color. Don't see now what you know. No, but the embana basu because Jack and Tabisha of Obesha confrontation. Obana Mumuni do it. This is number one of us because I had here. Yeah, young potential and is over in the community market. Which and no question say a football their money. Minister Caswadi Fabia. Kada can see the because collection the bush show. They are for the pitch. They trust your man and I put their money. And I plan to go up as in answer in graduates, then can say of a party as she can free. Lord in the Massam Salom. And the papa didn't hope you said one family dancing and mission to know. Papa got bad with Jan with Nene about the Satin Stressor. A Brabomon of a foot to Ade Mayano or anyone I didn't know what. In the share and a caravan sema, the Dio, Nemo, that's it. Okay, hello. Ofolisu me. Yay! Ofona bibia boko dia. Kama pa. Yo bade na se na mi wo falumba omna samwa na nayire obia hoye. Omo ho den sa kwaman no. Yo bade na se na ofa gbacho omna samwa mireze musanze na boche chano. Aya wototo. Ya o yedai. O se ya o yedai. Le na boche za wototo na. Ayi wototo. When you think about baby, and the Boko, we found Naboja and I say, Namishan Mirakan for no. Ghana, Hano, Omna Samoa, Hakmo Uswajman. On an essay, papa. Examine, and I said, I'm not a program as you. Because the Bahamas only put I am in Yeduma. I got the wood you're only put I wouldn't is own, I didn't be one is no. When you send who you, who don't idea, who don't papa, who to chase, who to watch. What you know, next class, but a serious year, what was the man you? When you don't know, put anyone is so. We are Bama, who you are bar, who you nipa. Now, so by you, ma, Nabota, anyone is here, you just want to hear. The son said, I want to attack up, Mano, no one you know, when you pa, ma, but I am money so. Say that you go to qua. O my because
ya papa ni so de hu yenti no ana wo sisi afiwe amaye wa nyini so de hu a o ma mobo dachi we SK Bolas nyame ene obwase matramo no okay hello Oforisuo be mai yey baby afrefre udin me paso mediane bra nyima and because say adrofo aye western north yeah yedi kan also so nyankopon isra wo ne wadwuma epo ina me paso mo anka amen kura amen oh in fact mo de me kase say yentie mu a ni na ebetie ye be bia mpo ye tie na fotu se media here fa na nya die so Oforisuo be ma ene na pampo omuno sama no palumba ana ohene yere nenne beni agia ama ye ebra na Enoch Enoch ye mo akwa bad ba Sompa nenne was Oforisuo be ma ya de was serious cause nya ni monyam se da bia da Enoch or bra Enoch of frɛ nenne wa ma na kwanja kese mi na ye vu ebra Enoch ye ma na kwanja kese na patonim to can send say ababo who say the city but everybody ni say obrasa si hiama moa o temanyi ya mamu nka ne bebre me kasi ni bra Enoch de no so ogu obotai pa asem ko be bibi so bra Oforisuo ana me bra Oforisuo sika de be ye ogu sika ogu so so onsie no enti mu ti de bra Enoch kan yi na se ka so mo so bi wa ni so de hu na mo moa no ya mi so bebre bra nyima ne da so okay hello ni ti Oforisuo yeah Oforisuo Pizarro ni mi godun kinkasu maton kan dada Oforisuo andaro ma me fa konya su na mentia eni ewu me anti mu na man asuma na chia me onye ne ba bi ko ne de hie no na Oforisuo na ma chia me wo handa boachi ono so electric weather ewo kodie penti kwan no so pe okay na Oforisuo matia na wan so no wa pamfu nyina menua no minimini da ene de yehu yinua no enakopɔ wonhia no ene na adwen kyira da ne da wode bo adwumadie okay na Oforisuo me koma fam so no ene butaye na Oforisuo nyakopɔ nko so nhira mo sanse afutu sema da mo de ba no emeyani ba ye ho so na Oforisuo dwumadie bia ni wa obedi na sase so a wanfa butaye anka ho a dwumadie ni be wie peyo sanse ade bia no butaye taitire bia no ewie nkunimdie edi se wo di dwumadie na butaye se intina me tu na mo we a enyankopɔ so ma ba nye kwada etihie tu na mo ye de butaye taitire a yenso ye betima bere obi daachi yenso ye betima boye din ye be bia adwuma ama afoforo nso aya amomu nsa koma no Oforisuo yemfa butaye entre wi ase de butaye entre wi ase a nyankopɔn ebesie yi wa bla mo Oforisuo Pizarro kinkesu makrao no okay hello so Oforisuo ma jo so eburu katachi ba bia frefre udin no okay Siamo pa siamo anche okay La munye kura. Hello. Udin baby afrefre. Mami yeti o. Oforisuo lower o set no TV no volume no yes sir. Nsema mo na debi aya me hwem ba te na dia sound da kama kuma pa. Debi se wi ahia da bo no te se ne amota no. Metacho you mate. Oh. Mwame. Hello.
Hello. Hello. Ojina so. Hello. Baby afrefre wudi katachi. I feel Mr. Hassan, especially Aguna Yamuasia. We are more as na madam for bi wo ho na me fini din kakra. E ticket no. What's the media? No question. Yansa wu. Na asem say. Ubie ni ho ya wona ba ta jijo woni gutaye. Ubie o gutaye. Na ubie rana o trotu ni no kasa na asem no edi mu ba. Ubu a gutaye no. Ni sika wo ye duma ho right ni sika. Yes, ni sika no ibia ne ba school fees obeje. Ni baba yare. Ni yere be yare. Ayi beba. We beba. What the time of scan rather cannon channel. Now the boat time in the sea and so. That can near my 50 connected. The boat time of any pan and yen from sword. They are bravo, no, so heavy, you know. And you know, the people tire arm with what they know on what. But the business so dear, or the block would be. The woman, you know, be the block would be the Bob Rapper. This is not the whip piano. Now, with media, the butter NSCP. Okay. Yefa last call. Hello. Hello. Baby afrefre wudi last caller. Monsieur Francis. Penny Payetio. Motaya sama motaya na mchili ya. Ndia mtoto mkebe. Okay. Motaya ni dia ni pale owa. Baada mimi ambaye mamba akuni kana. Sasa wa ndia ni bi na bia. So utia neka. No mo na mani pa motaya so abem. Ni be ya di ma 2 months 3 months na untia neka. Ni pa no tin ko na di. Ni ofa. La bomba de resume ya fiso ya japo ko. Okay, yafo freno ensia ye obi ka kira santima wo bi kira santima wo dwumadie weso we ne Sompa Asem Mpe Nipa no futusem ne atratene no amanfo anigye ho papa nya asem ketwa na wodofo wo kina da obotaye pa ne se wo abrabom na kana obotaye ne die ya antumi amamu amfa amawo sede na ye kan se ka abrabo no de kehia mamwa na botaye be ne si wani suwa anka unya moa ka wo de bekọ hu ama brabo no ay kamade ama enuti wo kina da no kina bebie mu ye pa wo botaye ene sai kina o tete tubafo e babo yanta ba mu nam soro nam fom we ye Sompa Asem Mpe Nipa ye ko computer so dwedie emra sisia
sa asem we no na ni hu ene sei ya sem kase ma mema na anwumre papa ye busau ena anwumre se wawade na wo twempena awachire dia hepa na kawom ayempra no na kawom anasa oyire no ma ewofie na obon ho kapa ni akura sa busa se ye ka wade akura kempra na epani o ti busa se empra no oye pani no ho na ka no sikadodo no akodi anase kodi oyire no ma ho we asem kase papa asem cheche kase ba ko da akire na sa asem we no ye ba no intro no mu an wo na samwade behwi mu gwan na sede amanfo testing wo mo frɛ no ye hwɛ ne nyimfiri ho na asumdue emra eno timpra no na ka wo ho anase wo yire nankasa wa ye ho ade no ena eka enso ewo ho ya asem kase pa asem da pro so ye betu ni srɛ ene abasa eno no omra samwa me ameso na bedi kan e de aba meso ofo so ye nchia yatiefo ene yahwefo odifo ata Japan our Assemblies of God our Aputuja branch ya papa yi one Dr. Yoko and the branch Dr. Yoko so branch wo Sokoromampon nti nanse ame yare Dr. Yoko na nyankopo fan so a sebe no makoye na ne nyina na kofarba ene odifo ata Japan our Assemblies of God omuti dwumade pa Ofosu adwumade panifo tie pa. Oh yes. The catch you play. Nananum tie pa. Na wo ye adwuma bi se ya wa wo se no won tie. Le mu amanfo mo won chen no. Enya asam keto. Nananum tie pa. Nananum ne ade. Ofosu ba ma. Anasam dawi me penekure. Me pen kontompo bia me pen yatom. Everyone ho. Afi memma ne man nyina ho. E wo wiase. Me side na maker. Okay. Me penekure wum. Me pese me nyatom. Voice me and na mesra motama na mo wiase asem na mekan wo mo bia ko ja ba bi me yase bia because me kama sam ne na me de ya futu ama nipa voice me na me TV abo me da asai ti asem ma meka cho ni ye na me TV a abo me dem na asai tender sim me de me kotobi ngore dada TV na say yo me se mate Ofoshu me namwa na mkoshia wo baby mpese mo na no fe yie oba ne be de kone dem no bibia bi na na se mo kan se ade ami ne bi TV a me pese me kotobi na so me we dey any problem na am sure na me wan hu me TV there we eno me go me minimo amu bi TV there we there Ofoshu me come no me no am go run about sa TV we LG brand new Ofosu no ba na tu kwan na ne kin wo me ho asama make ma ra ho sampa Ofosu me ko na me fa nipa no ko fixe ye abodai o wie ye no na oba ne beba anajo iti me ye bibi say surprise First will fix TV board down. Be trianica. Na me de remote no. Nessa TV ngwa na me to yo. Decoder ka e ka ho. Decoder. Ti me de TV da no gu mpa na so because so lighter. E ye dan oba na so lighter. Mpa no so no be di ka ho. Fusu. Na me yes adwumade we. Hwe edumre bia me pese me kama nipa bi ti ase se emema yen sei enye seye enagimi akan ya brabo ho na nipa bi na ehu ye Ofosuo me se mpratwe ye pani cha wade mpratwe ye pani cha wade wa woni me ya adwen ne me nya adwen akukudam fo wo kromu asofofo akukudam most of them yire no mo twempransa na ya wade na ya na ne kana no odin
na esi anim nyam anim mire na ma wade adu mire bi ho a ofoso okọ country bi a ma me kasa asem asema besi so okọ country bi a awade o mfa ho awale o mfa ho eyo mo culture o ware afa wan ware a fine tio but ganya Ghana de ama ware ama ya nimya hye no abeka ya bra bo so ware ya efie kwa otimkwa ne ne okontokwa ne de twa mpoa na nkanya bibia o sente sa de nkampratwe de empratwe ofosuo menka sa se mo nche be matikam no amuna na oba te ne nche ne yire because wana grant school fees wa de aba efie ne free ba wanka ye be check am na be ka grant school fees petrol kwan me kai na so ready so but me kwaku se ushia be ma so no oba nam a aha na se be ma na jo ba de bag ha omo ware ye nche and then na o matwa fashion a o munya atwa antoma ba ko and the ware nche ebedo se tina na adwuma bia me de me ka se fin kwanza unzo ha no bobo nyam so wo nkan fe wo de nya botre ye bom pa se nye to tin sa ma ebu nsem no do so fosu ya me pese me kanya ne se fosu edu me bi ho no mo a sa nipa ko no won say uko South Africa HIV uwo bia wo ye proud chen se wanya ye friend say malaria enu ti no yani ha ne ye culture no awale enu ti na ama nipa bi kasa we na ye kan ya na wo suro na wo fele but nkan nya hwe ovosu emema ye boy empratwe ho foka empratwe ovosu uko soba uko hotels ayema most of them no hotel bi ayema dodo na omo no mpranom na ama na ayema no omo no omo yerenom asikafo bebre wo kromu ha omo yerenom kwankran kofa no ma VIP eku omo da wo kwa so woni mpefese na no ba kokko hwie ba nipa gui esa nkoma na fa soro owo sikapa nanso na yire kwa de bi onam fam na ekọ but ono no kwankran ono ne search akura keto bi ani sisifia ne bi wo train na out no de ne ko ofosu wan betima kan bi wadamwa wan so wa bonti betima kan sa se ma me kan se me kan me boa wan do so ba kan opon kam yetie wo mo ni su ya fresh njuma ya safo mo ni ade safo ni se no free for mo ba man we de ekoso okwa de ofo mo kokwa se chi na mo se wo bre ye de ade a hwe de ye ya friends ai kwanta bisa hwe de wa ye and from so Libya boga ay friends ay abo ama kobusa no o je do be na nka ho afi hwe ma men ka sam ti ofosu ye bom ma empratwe ho fo ho ka obi kura no ne empratwe obo na ho ka che ne ma me o de ne ba asase so ofosu na de tie nie o pe wo ba na sa ma no de wo pe na wo do no na wunya no ofosu ho ka de wunya mfa no ho nkan no awurade me donyam so peponkonam anadwo beto nsuo makobo besia akoto atoton ama no mo na do fa no ma Camila said ayi afru ponko camel no wo mo nam bo de chen nam bia wo wiase so ba ne ka so pe camel nam a me donyam se woni sika oba kope besia at dia man because a man no mo ho fe na wo kose ne pe no ofoso ma me ka se be ma enche wiase se oba pe kwa no ba bia na se o se ne pe hu botaye si wani so botaye sam na ne ka no ansa na okose oba pe abamu ba ma bi kama na ne Jimmy oba bi odi nachi wudwire ho awon te ase oba bi hu fe na ba ma bi odi nachi de bi botaye no kura mad e ma empratwe mu kura botaye wom enti eka be ma mo ba hu kakwa e wo reason oba ya me kofe TV woni da mi ofoso hu na o hwe na jai sarewe eti me fix kura no se wo san fra me ka chem se wo pa yi a Land Cruiser na mosika nka me sa tosi ni ho no ko ba wa befa enye Jimmy na magimi nya just say ofosu se ba se because na me fa me won kan asema me kan wo bi te dem se na agen se oboa we na dey point him won su busa se na wo enne wo fosu ma me kan sam cho se edu weekend se hotel aye ma nyina no amafo no mo sa check ne se o mo yire no da dem ebi kwa asama light off ebi abebi na yire ne madakra ma light off woni mpa wose ugro bede no
so no go back with that hotel there be for telephone honey now way monsieur she am chiro grophobia so down she am chiro watch we she na chiro what they go ofoshu ukotso ba emema hwet apotori omofa hwebo omofa nam omuyi be man so we yisika wo fie e dia ma na yere ne ma wa wie se ne ya beta ne yetufu ye ka e wo no ma bi ho ofoshu obi ntimi doubt to say wo dan na chia man pratwen empratwen e ka mesi wo bi kura na ba no ma e didi rich chen ne ma empratwen e ye spirit e wowa ye ka wonte empratwen ye spirit ye spirit ofoshu e kan wa wo kwa ye kan wa sem bia wonte na kasa bi obi e kwa oba fie efie a wo kwa asifie ho jai oba yi seven prejudice na ho na wo kwa be man woni suban enso ase ne bumu nwi ni wako akohia nkwahia ofoshu ade ampratwa ye nipa e wo wiase ene epon nipa bi nkofie o nipa bi nkofie ne teso di si sen eti dem pesa mi di sini se enya wade nyonko ene ampratwa wa kabom da awade neso ofoshu oyire de seven prejudice mo yo number akona moti woni munjum hani ene de mo na sen o ene wo sika fa bi so na next week no owie enya ni wo hani enkra ni milo na sen o sa na akwa ya meso wadaroma we de na de ntwa mekanti bomo de we de me de be ma ebi kura na obetokwa mfa ma no eye woyere e ko ba sem pratwen so hey empratwen wo ja wa akọ sa wa request they want man to we na we de be pe me ofoshu me see do oba na de odo ho aka no krampo no e ho ka no kra no nyame ampata e so sha wade na de ho fa ho ka no ofoshu e ka ye bone mpratwe ho no e so sha wade bebre se ono yirete anabro ti amutiti to se be prejudice anya ofiti ya na se be prejudice oba ya abrewa busa eno ma fa o makwa mu asabe ya mobo no ofoshu to obraboni putu opo ofoshu se menwanu me no na ko ba kwa kuti we na abraboni kakwa ko na ni mu chense yo amane na me anu ya bi microphone na maka wasem o da bi se mfato hunti na ma prison era ho se me ni mu nya ne nam so hu ye ni bebia ye ko so cha se ye dru ba bi se ya sabi ebi time o ye no esu cha ye me de me mutumi ye bi chen obi de obi su tenti na no se me ni me nwa bi me hu se amonko se bi so sa da me nwa bi toy monko nam si wesu e no okopo anu o se mato kama no tum na me kama no tum so me mo obi adin nti ofoshu de me pese me kan nyina ne se be mpradwa sam pratwe de se be yan start se oba wakọ yiri fia na mpra fie nda se be de na me kan ompra wa no ma e se wa de wo be de no waka o fele anase oba ne mpratwe de wakọ se be ne maame ho na ne maame hoahoa wodu kwa so supermarket bi ho na waka chansa hani yemfa ne nye shopping enkoma wo maame ba bia wo so wo maame kura wo kọ no kura no wo kọ nsapan ofoshu mese mesrew wo kọ airport a place wa ayema ya manfo jimika eko ne ade nyina no most of them no ofoshu omo no mo side chick na ne yire nam fom obi na ofoshu o ka say my bi and see filling station man girlfriend filling station no ban fire we see man girlfriend we see man we no 2 weeks and oba ni ja no oba mrante say ade we de dabi that's ye kan wasa no bande na yesu what's the me ban so jani no American time manfa filling station wafa ne get na fa but ne yire any sa filling station ni bi ento ofo de me disi no me kana mo bi ate ase se me se mpratwe mu no e ka bo wo mu cha wade obi bo ne mpratwe ho kan most of them no we mema 100 no mo ba e mema o ma o ma dwe se mo pema ana o ma siso ma pema we mema ndo no mo ba mu 90% e ka mo bo mo yire no do mo mpra ho che o mo yire no okay ba ma bia to generator si ne yire fie ba ma bia to generator si ne girlfriend fie sorry de ma ofwa ya ma ofwa no akaja tum diesel sa hani diesel na sa o me boy ni de bia basisi a eno ma ekoso ofo so etan yo etan ye bra okay na so ne madasu mu enti ofo so me se
empratwe ye boka e wo empratwe ho che ye yire nom ye yire nom nwie ye po mo chew na nkwanhia ne ye hia okay said the nyamesi bo ma no sa no anhwe beba no asem so kra na bi fefew abrewatia Ofoso be ma me sorry amekwa akoche wo na Samuel ska wo chire na ne fama ne sisi o man fa bag na ma aka office so utimi soma o na de mintimi nye Ofoso be na ko ma fa bag back boy oh ja mum ande de o kan de ane he de senye kesi kan ye ko yenye visa abrocha intio me de be ma o na Samuel aka no kre papa Ofoso be ma ablewati ameti ase no se de misi fefe na ye bo ansa na me be wale no no ho anase wo be wale me no ono ankasa ebi fa na ho saa nsusu no Ofoso be ma make ase bi kura kwa eto da bi ase misi kan ye za de koma guest video emema ni bi wo ho a wo moji wo yire no musika kwa na enemboton uni 100 cedis bia ho no ma come be foforo o ma 500 be fa nya de menkola no ma frame me say this one dey here adwuma no we don't know what to be mad say he na wo ka hwe asemi a wo ka he na wo ka hwe ka hwe me ma so obi aya be ma bia yes ma menchi na ye bua be bia kwa yi asem na critical Baba to me just got a answer. But the mama ko ya chuma. Ba show mobile money na go baby. Ofoso beba. Eye, nyina aka ho na eso. Be ma de ofo oba no abone ho ka na emom bone kwan paso. Efi sempna na Ofoso be ma ya na mo bom ho ka no. Mo me ma no mo boy ho ka no. E da say mafiri mu. Eye to da bia sa wa nya oba nyansafo eto da bia bra wani na so se e wose oyi uma no sa bra ni mu na obema won se sifom na ya na de wa haw bia beto so kwada na be mesi ntentene saa na ade achi wa wonye ne hwe wutimi hu se aduane wo ho sika akra mo de be hwe fie wo ho but be matimi sintentia kakra bi den na ye wo satam no oba na gya na sim no na wo oba na wo ye yire no so no wani abere wo ho da bia me ka me se ma na mo ye ma wa afo no se wo kunu ti mu se bibia ye fine wo fie wonya ne bone na dwuma wo bibia ekoye na se bia wo so na adwendwa beda no so ntime na kakra bi no akoda ho mesraw no de abufuo bi abufuhyiw bi wonya ne bibia kora no de abufuo ba mpacho ense wata agye nka se ani de ba ade ade na ha wa mbisa wa mi umfi nipa no so ntimi nka de kro nya ade nso obetimi aka akiro tito da bia mo time he wants enti brace mu no no ayoke a bokihat na ache no enti so firi mu a obehu so obeyi oke na wasaba normal wo fie edofo so be ma me dem ayo oba me nka ma ne wa me ka kire emema omo bo ema ho ka ne se eya wo no emo ne yie omo no kwan pa so na emom se ofo so be ma to da bia se wotiti sika de ma oba bi anasa wo mpena eya no wadwene fie nso be ma bi wo ho abehu se wotiti sika ma ne girl ese Brazilian hair and now akwa ye we ochina tade we bag we say ni ade na ma hu shoe we say and matade be mache and na minwi we say me kwa ye no omuso matomo mi wa na efie nso so ye ade ankwada ye ntua mu fees and na ya nkwase asem na asem nkwase ade de esrem o de mu hwe fie kama na mo obi ni bosumi aketua kura da ne da na samu aka osenya ba akofo na edi musika ya ni tua enti mu hwe fie ye na mo ma bontin sofo no so bi ni yeso nsum bode anu asum kwadu ebi ayire no mo kura so no da kono ma ya manafo no yen ni yesi afredi yesi yoi ni yaso ya tinkense ni ya pema ni ebi amane e ba sa girlfriend na betimi age wo ada ebe yire wo fie no fo so be ma e ma no bi on so mo ha adwen omo ya show mu nka wa mienu ne ba ko no wo mu ha adwe papa yire no mfo no ititola bi no yire shawa hometie o shawa horoba ase ne ma bi ehia obi wo okrampa enchiri sika kro beso okoje free be ma ho samna besi abada no wansi ne ma na wo se samna sika woni bi enti ne ma ketenkiti bi wo ma wa afo ne bi nso ya
omu de hye mema na ahoro ba ye eye abufu sem ya tete sem de ma wonum ti no obawo so waka on gas fie e wono obenya asomdwe ena nkora tweka ya na nye ne a omna samoya munya abotre ma ye wate na nkora no mo na mo wo ye sabe ne afu adoa o me benya ba ye wo na mani age nkora ne nyini ba no mo ha adwen so so de mo na mo sitewe no munya kwanti nwe sabie mu a afi na asem nkora no kora ho ba mu hi ase checheche obi ase da ba mu ene ade nti ya munya abotre ma ye mo de mo nkoso ahwe gas ne mo hwe mo onyansa so kakra too much of everything is bad na kwaji nkensen ya na se ekwote efa so a wa me bodam wo fi ama me gu ye so fo so be ma kakra me woka no but mo boka power mpna twe ho chen awade ho samutimi ji esika kora koma mo gas nti we de ya ye nim ko wanim okay emma eboka wo ma ho mpna twe nya asem kituo na said de emma binyoma ka ma demo no asem kese papa manfo nyoma ka ma dem asem wo Trieba center wodi aduro be abadwa so na asaduro no yedi tukoko ase odofo koko ye yade bone pa na ewia so obi a won master na koko ne master pa usuro no 3 cool capsules na ye kanfo say to be an anwumre na fa tukoko na so wate efise koko no pama to edi unya pa uja nan moja firimu ba koko no na papai wo yem saa no orofo udware ahonam eyo hene koko na enanwumre adupapa pa meton dia mo enanwumre 3 cool capsules koko master na me kamfo na me dia ma ho orofo entese koko aduro bi wo dwa so se wonom a wanhwe ye ubetumi agya na agu ho no dabi wanka ho a na anim guase ya aba no 3 cool capsules onom a said ye system no sitie no saa na wo kɔ no enkoka ema wo yem enkoyo ya o babia enu nti no dofo 3 cool capsules koko master no 3 herbal center du papa odi abadwa so na ye di tu koko ase ene na nwire mi to bi di amount na over the counter for nyina ebetumi akɔkɔle na ke ba dani herbal misti herbal apidank to bi ekogu so to nim na te so emfa so bebo apa no na ye di tu koko ase 3 cool capsules koko master 0546 107 107 0546 107 107 order for wo pedan de ayo clinic ana say wo pedan store dan na wo di aye office ana open store dan na wo di aye supermarket ana na se bank fo kuranya sa dan we ya ana store dan we ya ebeboa pa we ye wo kwa ho pe enim fichire na wo se unya ba bi kura so empake wo ka eno ti sa so to da na meka ho asem no eni nom hotel na edi enhwani mu opa mango abrosa no wo fom eni soro eno ti ebeboa ama sa adwuma yi a mekeka kekan omunya sa store da no ebeboa mo pa eben total share filling station no sa abrosa no pa mango abrosa no uwuram na ade akoso ame no won sanifa so sa abrosa no na meka ho asem store da no wo fom eni soro enu nti no odofo yi se wo peso to dan e dia your clinic office here bank for mutie bi supermarket ya da no emuso papa enya asem keto akora eni nom hotel enedi enhwani mu okwa no ho pe kronom kwantempon so yeye no na abrosan no esikwa ho pe enu nti odofo se wo pebi store dan bia yemfa number we emma nyefre ne di ho enkomo ebebo ye papa ma adwuma no enso akoso herbal clinic for no so se mo pe so to dan a me kanfo sa da mi amakohwe na se de dan mu siso no ebebo ama adwuma di akonkai pa 0542 465 365 0542 465 365 and 0244 375 611 0244 375 611 opamangwa abrosanim eho ena sa dan we eda obetumi de adu dwuma ebebo apa wakwantu seminar express group odofo si ekosua de si ekoya dwuma express group broni kromben ena peso tu kwan kosua de anaso okoya dwuma express group ntumi emfa nkodofo yenkona yemfa kwantu seminar enkodan express group no ena obetumi aboa akone ansa nyina so se opeso oni express group edi nkomo ewa kwantu semu a kumasi owa ha akratema islegon takwari sunyane
tamale bibiani obehu express group odi dwuma pa ne credibility no ewo soro eno ntisi e ka kwantusam de express group na mekamfo nam de amawo 0249000448 0249000448 express group na mekamfo nam de amawo or for liberty conference na say duru hobie memre da yawo memre da ya liberty conference ye bre mama hwen ye dubu ache nyame ache na doma ache de na liberty conference by more dance di amanfo edi no dofo enya asem ketwa kra ade bia dane nkonua dawso bia no memne da ya Jubilee Park nkonua no be papa nyame be nyame na ne ma enso aye ne ma liberty conference na asem na akwankyira ekoso no enya asem ketwa okwa no apo nwan no akura na wapɛwo anointing oye no soso akura eno na sabre no yankopɔn bi o mahne ya dubu achie ni no akwankyira ekoso eno no Jubilee Park ho na dwumadie we ekoso 6 October memne da ya nim ya no dofo yenkoi na yenko enko bompaye na ye nompaye nimpaye na yankopɔn enti yesufre na Georgia J ene minister SK Frimpong minister Kwame Jeduomo ena de enyom to bagi krupo twedi ampo nyame tata no asori afri na konwa kese ne so na waba be yinhira ewo Jubilee Park na contem wonya baabi atena said ye be ya nyoma ekoso nyina no osu ubehu bi was come and be blessed oh glory hallelujah a liberty conference memne de ya ena ekoso the nation's anchor ya radinjira ne otie bia ne topic nwanwaso ene abede edwaso na your topic we say your bomb planto ye ka chen aware no ne fa bi ye no kure ne fa bi nya no kure sana nya mesiesie abrabo no ade bia wo kohwehwa definitely we boka se wunya wi abaye wo dia ne enika biem obi ko je store dan okoye be ka chen so mfa 500 million mra afi no wo koje ba wonya ko je store dan ne wi na store no be ye ono ane dia mpaacho onika bia bobiem so obeton ade na wo de ateka no Intino empunatwe woka enhyeda enye news but yede ba awade mabeka se bia aware empunatwe boka cha aware no ukom yi a ewo nkurabata miensa se itimi follow ne nkurabata miensa ni nyina de a then ye ba betia se emoka bia 1 metima ka se ehiafo na ware na omotwe mpuna omoboka echen se omobo omoyede hoka sigani moka ni otifie ntiase na obusa se hwai na mabekire omu se sigani na waware otwe mpana na hu so de ne mpana ko Dubai nti wo waboka no mpacho waye ne yire ne mankrata nya wa America a oba ne ko America abakora wa bre ndi ono wo ka cheze mi ko Dubai ko jam kro ni sa adaje ne wa bre enti so no wo mpana na ofirizo ko Dubai holiday na wo de na firifie se ne yira komanya ne yanko hunu ho hwe enti no de ne koye na Dubai ticket unim se 5000 7000 etwa no akwa aba ni mienu 14000 afa be compare America ni so wo kwa America akọhwe ne ma e ka wo bo ani kunu dua ube hunu se wo moka se holiday duru na sigani se sa ne manyina gu kam kotena aduane obeto ama ne ma ne yire neso obafie no ne mpona bia wo plate se nko na obedie ubehunu se enyeka entino da bia da no ye na ye honso ya kwankoro no ye ne ye twem mpona wo ye yire no magia ye boka firi se ye nim se ye nhye nibi tisi an spend ya sanso aware disi amasika ankomu a untim fa hwe nkomense sa aba ne ma ne medo ba sika ni de oba no kura nim se papa we ne friend Kwame Despard Blessed Foster wodi kia fole ni dini ni sika ene na japade edu ono kro mpeso obejeje papa ni sika sempi enya sa wo yere onfa ne nya hwe edu omo no mo mfa kama chia wo na ase wo ye dia surprise no chia wo na ase wo ye bibi na ono so hunu se ampa wo yiri nyina achi no do no endika na ye ka no to be honest sika ni a oboka wa abonte che efie no onitire ana ne yere enya marriage material wanyo oba fefefe odefo na nya ne yere fefefe ste se Dr. Bawumia yiri ye onam hoyi na obey said you sitie na wapia bonte agohia oba aben ena nu nti no oba spend wo no ho chen ne yere mami ya yebo ni dini impossible cheni bakro no na agene no enya adwuma enti ye ka wo mpna twem nanso yen hiafo yen ya ye ho nso ya kwankoro yen na asabe ye kura ye so ne ye de kakra no yen ye boka wo mpna twem sikani bia ni ho a onim nyansa na ne yiri ye gudu a
oboka ewa abontene echen ne yire me ma mfa to ni biem wasi fie maako nan efie bia ne ka mpake mukura ye 12 bo fa mpra no wadima mfa fie ni bia ma no ogo han frat eno ato uber car ne baako asim edutu wani go ha wo so obo no ka chen ne yire otimi ka jo se mi wura na me ko ma me ho wa atonzu edimi ma hojo dan ne me da atonzu vie wo no eyo ne hwan dia enti carbon a ye kan ho asem ne de ye he dan kura bi no ye bopa because oba wadwuma etu aka say 2000 awoje ye court spend wo yire no mu ofia light be water be ko de tv aka say aka 1000 na kai na mpra na fro mpacho minidi aduane a wo pe no pe 1 million nti wo ye 2 million no surprise no de abedo nti wo ko pay efie light be otu aduane ade a wa ma abondisu ni na sisi wo yire nti ko basa wo hia ni ne de wo twem mpna mpacho ya wo boka pa echen aware but sikani bia ni asasi we so obonka wo ne mpna wo chen ne yire na ne yire ni suman ana onye oba papa ya o me fat ne ho ne nam nti ehunu ne sa eboa ye be ko yanim oze oh memre oh ko wanim ko memre ko ya said de bia me ka cha ya stop no o ka say jan mo ma fat no but o ya no ahe de be ye wai ko mfino o se de ade ne tie nti eno ye one fata eda ho ye nyina ye ntimi na oji mfiri ho ye nko me ma mfato ho enhwehwe ye mpanimfo mu nsem wobi te se na na dan kwakufu ado ye nko hwe ye papa kofo na yire teliza ubehunu ajapade ubehunu countries ahodo a omo nkrata ne access omo de koso na sebe tafrache ko hwe omo nyina mpena nom ko hwe access ekuru omo ubehunu sese omo boka ewo mpena twemu chen aware a ndi ya de osole ma me ma fatini bia na ani ha ndi migidi so omo abonte omo tie ne behunu ne ete na omo hunu se de omo besi akono e pa cho yenya ohene yere kura kan bi sesi e se ye kunu kura timi frese eyi asa ndi ba cho so wo sika eboro so sani awiemu wa oye de kobuza sa hende ndi agoma ne mpna enti wo no de ama ofie no so se akira akoma mpna ne ye ka na ye me friend ka enye ka ne yiri betima kire na tade bi opeso opam oni option bia wa ye kro mo na mane oto na kafo na ba se wife se ya me magiwe be mpna o asese wo ko bo amane no wo de ama in fact ye yire de eye ya hyede enti ewie ne ye de ma mpna yetimi dada wonda ebeba china ebeba ne wo yire de ontim goye ne sa ndisi ye ka yire ne mpna de a trust me hiafo de ye boka ba ko na sikafo mu a efie de twen abontene no okay na chese mpna twen no wogina mienu na opeso chese se umfu do so a na de bi cha enhaw papa ya osi filling station se no osika pa ba na yire ni filling station insusi filling station man girlfriend na mchese o baby o suban okay na otimi treat kunu yie no okunu nkoche saa de we nto abonti nyaayere so ntena se kwaku de be fa no ne ho asem na ye kan we de asem okay abadwafo akasa na de koba ye no the nations anka so de bia ba beta ho eye den anu a sikani de ni sem wubi enti no dru baby na wo cha de dru baby a enhyedan ha no e no san bi si ye se mpratwe no de kawum ne nso so no ahiafo a ana se on de ni sem ni bi papa no eno de and bitimi upa orofo manfo nyoma kama demu amanfo nyoma kama manfo demu amanfo abokapa o yankon homa no so asem we no matiefo no mahwefo nyina wo bi ka afi aha ne nyia no ye bibia homa no asem papa okay 0551931931 0551931931 yakon homa no so eyampa se empnatwe no eka wo ho echen ye yire no mankasa ya wade wo mo na yankon emfanko ye no mele Oforisuo bemei. Yey, Brahimani. Brahima, Aboagye Oforisuo, ya mense no pe. Okay. Ah, in fact, mo de ye nyamo eh. Ukta azanke ya ko nsamo. Na se de ye efese onye na ye ka ye no. Oso be o ma yura o mo rasa muska na 100%. The 100 ne ye be ma. Nuga employee de broadcasting bia. Kafa mene me yere wo adwonfo ha sei
and Yammy, I make anybody this year, made or Tiasia. Kafra, my family, is said of the employment minded Diano. Maybe you cover for the moment. Or more someone may tell it in the more powerful, but on the gas. No, okay, hello. Hello? Good evening, sir. Me patron one you. I have ever Tony. So said you. No, okay, Panipa yentio. Mamechia, Nana, I go pay him. And then contact my henny for someone henny. Last Sunday, whom I said to me, did you can see blue a crew money if it. With the Kakameka, of Oluba, no one of I'm saying way. I thought more can you now also. Then you said, yeah, would know if you did your car. I thought more Americano. They to do no crave. You have no go on worker. A car, your bottle, a brown, a shower. Why not? What did it here? What did I say? That's it. We cannot take a client to Kawasi. So, within an hour, 30 years, 20 years, or Panico said that. It would not get for an amount. What did you say? You couldn't get. Now, Cassie Kenny, and more about car. Let's let the room, but that's a quite a one call. Money call cry, need with Kapuya. Seven, a car or move on. And a car or motor. Let's say daddy. So, Mr. David, if you was through here, what can you was stupid, or could you be able to know? When the let's say, almost a master work and to do the make Okay, hello. Hello, Majo. Majo so burukatache baby afrefre udi. I'm a favorite of Bossy Cacroom. Panipa yentio wanwumre. No way there, someone more can you. Osei. Someone walked on the time. E fa ho. Papa. Yentio. Na the second movie program we are producer friend. Na mamo masomo na mama bwana. Na ya frau na wa asem no ntimi nka na fidie so ti hu kakra kire yeye. Asem no masa. Go ko chimpo na mi ro. Na chire no ise nzo eba no. Masa. Aboagye. Ensemble neba no odin. Someone no odin. So the producer ya offer and the more impact. No more than more what why you chairman of the man. There was a 9 and then 9 I can say Panipa na sesi no ugusu bo ana wajai. The jail na so Asem no Sompa. Na se o pone ho kakra kire ya. Kese ade de na o toma wo ba de na ade ma no ama asem na kese sa. Just what comes to the put ya no ba no Asem na no dey. Ya be fro ya wi e be fro. Hello. Bonjour. Ye. Adomo. Beto nka kero fosu. Me wo ho Panipa na ho anie. Bonjour, wo funu master public, me pese achimo oda. No ke yentie we. Also, in Penachum, you can't know the king. What's the message? I'm not here. I'm going to get a black to the fall. I'm a thing of a cabo missing our cry. You see, I'm what I'm in the year. Look at my kind of never pass. Obana di nduria to na mpeke mana even kwa so petrol be set to go to wa we not care vozu ndi no de money ko ndi da na sa ko bon tempo right No okay. Hello. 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 hello Baby afrefre udi.
I can't think at you. I have a double. Yet you. Yeah, the catch of the thing with I say, and just before the two. Osei. Don't put a fair to be no one. Put a new one as good as you call or to the brother. What do you say that? And Tanya a couple. And Tanya a couple. Papa. Some fine. No problem. If you make a mechanic and plant, I can't sing. Okay, Yafa Bakupe, Yafa Baku, and I'm Yunubi and Conquer him. Hello. Hello. Yay. Papa, where and I know what you know. No, okay. Yes, Papa, or my Asam, I can Papa. I'm a one of the say. A branch dropping. And our letters in your car. Please take that drop in a account. Everybody in your car. Our dear Albert is said, don't go to city, 23. Jasmine Grandpa, Obano, 8 million fine. About the name but I'm going to be or the idea of the own door of my show. Own summer, or what for my own summer, or with over your own summer. Also, I'm saying, why no one does not you know. Also, and can't always go down where you found the what. Don't go to answer on Medano. No one can say now, I bet it. They're not going to have the shame possible. Excellent. Yeah, you know, it's not so complaint. Nothing I said for I get a different year. I get a different year. I don't know what yet. I also got a channel. Now we're going to do the channel. It's a member. In your side, I was doing. Yet in yet who am I, Roma? Found the idea. Yes, important plan. A branch yet, and yet dropping our dear, a passing your car. Bring a megma, and cable us. Okay, and Prachi no Ukra and Prati said you Kusia, Ukra, in everyone more sentiments that. Now, for you, dear, Boa Crown or before, dear, Sempunaga. Okay. Hello. Hello, Pluto. Last caller, I now free with thee. But free a point proof room. Puano. A point proof room, a puano. Puano Crow room. Hona, Mrs. Jemfi. Mrs. Jemfi. But Misty. Noki. And really careful for me, and no here. Noki. And come up, now, and a cardiac and not some what the wood be the wood and the get of mano, or man faster and over and Nadia, and so on. Oh, yeah, but what the air for Bobosina, Edicano, a command, and plan on the other beside said, oh, man, has and call fine idea. I can say it didn't go. And see, and Cathy, who said, you can't cast a wood open for the air. You I to be eating what to me. You come to my waiter or your father on so yet day over Tama and plan a bomb papa. As I was open, you will be hard night. It's now about not only them crano. Oh, we are about tan. And the embrace okay, and Pracheno said spirit womb. Yefa could be cajon. Asem. Hello. Baby, I'm free with Dean. Oh, for sure. The other one, I'm prefer them. No, okay. Oh, Bruce, let them walk out. No, not about to walk out in Yakupation or Catempa. Sure, and Bracky, I said my party, Timon, the Kusias, what of a Colana. Osei said, one so many as a book was about to work as about to, and Bracky, and to as a I then Prachi wouldn't turn to my barber frame. I said, no, Joseph now with no cross answer with group feeding of a cross along like a surprise. Shall we show us all master Madame? The normal come with this year, therefore, felicity in the Jolly Havaca, we have a
Okay, Asem ye akas ye fa ba ko kan hom. Ye kas ye bia homa no a ya asem o. E me ma brepa o. Hello. Baby afre me ma no free o. You pretty Asem to. No okay, pani etie o. Very quick copy and pretty Asem to new habitat. No okay. Hey, they say Asama of Limba can be a champ pepper. Pepe. You are. We clear. If you know about Conte, opposition will do Conte that. Into the meaning will say, ye Bocana, ye Bocan say, the disease period was the near Nucleum MPA and Baton or Nickel de Japon. Oh, once a year, ye air form Montera. What will be that? What is the difference? Because what it is and Sana on what Conte. Into no better would treat them up again. Once you feel me, yeah. But you know, they don't come on. Your man was using the piano. But they would treat or the lady in the ma. They would treat car or the lady in the ma. It's no one yet there. If you say, a onion man, a lady in the ma, walk a year, ama, my girlfriend. It's better do with you. Say, or money girlfriend, that's a car, or the money you do. And that's about one year car. So, you know, yeah, the tie of a lunacy. Now, if you say them, Yeah. if you don't, and say, so the Libasso, maintain the lumber, lagging, and so the lumber, you know, I could say, or him now, I am so more him, as I'm not going to say, you feel tired, the throat, that could do, my young, the throat. Now, I thought the lumber said, Wa hene na and that's a name. I didn't listen. Quite a photo or catching them, the middle of wa hene de hene na okay do didi atem no. Oko. Enu de update beba ya ye ho adwuma nyame adom kina wa hene no a odidi atem no omotu wanamon enu tina itu ya akotwere de atwere no kanye saa de ka Asem besi na dwoi because ye ko weekend nyina no ho adwene na ye adwene nso so oba nyansafo bi a ware papa no wasensu agujare so ama kofom. Okay, yanko anfa ko yanim ten na yehwe yanko computer so dwedi emrazisia.
Asem. Ora for the oba no anya atena se yenko we ye Sompa Asem Mpe Nipa. Ma me wakwa aba. Eja papa. Batampa bibia boko de. Urade adom bia boko. Ye frɛ wo say udin de say. Me pa che frɛ mi Kate echa. Kate echa free hin ne baye. Me pa che mi frɛ Anomanje. Anomanje heye. Me pa cha. Ma me wo haw ne say an se Sompa Asem Mpe Nipa ine betumi aboa wo. Me pa che me haw me de baye ni se oba bi ba me nchen e frɛ ni Tewia. Edin a me minim Tewia ana ode baye. Baye na madam for nua so. Ana ode ba me ho. To oba na o se yakoye ne ba minimu yakoye yi bi afri ne ba minimu. Nti no okokwan so okofa bayre eba beton nti ama ne ho a kire ne kakra. Nti enum no na mka kire ne se okacha me se menya bosia ma na okofa bayre ne ba na watchi bi oba ma me 3 million. Nti a kire mi di ka be yi 30 million ede ma no. Enum no ase be 2 weeks obele me 3 million 2. Nti a kire no san be ka kire me se sister Kate bayre no me kwa me pese me fa asantemo so ede ka ho nga me see you ba na me nua wo ntina mkofa ntema wo Burkina ba beton nti me mba be stop wo ne kɔ no nti enum na me san ba be yi sika wo bank foforo de ma no nga me sika be di no nyina 62 million nti enum no me mba be hu sɛ me jejejeje ensi hu na ɔka ye na me ho be kyere me beto mlebi no wa hwa me sika tenene no obeka sa ahye nti mba be stop wo ne sɛ mane mama sika ensi ho no na on fasika ne nya adwuma na emele so se mbaji misika na wode misika no ama me nti me hwe na animu a o ka so obebre me bayre obebre ma santemu ni nyina me ka se mempe onjai by sa sister na wodi animu ma ne baji sika no no okoma ne bayre ni bi according to Tewia na ne ka kire me oso no ma na santemu no ma no bayre ni su bi de nam ne so hu sister no mi hu sister on de no oje mo je bayre oso no okoma ni bi okay o ka so on family me kura me de free share ne blame double ba akopɛ am ka chen se me de ampesi de me nhyɛ da nya yinti wonjai se de be ya mi sika tenene no enkohye enti me jai sika ne ma na enti animu ya na me ka chen se sister Tewia mpa acho me hia me sika no enti ma hwe animu a me kɔ okra na afa akwadane entokwasem one ne mma nti masha akɔ wo kɔ akɔju sika na me kɔ no ho no na afa san akwadane entokwasem me wa dansefo a ebi mu kra di agina mu bu okra mkwa no opa acho ma no la dronya yi kra mpomu we ya etwa mu ebe abie kowura fufuru mu me kɔ e na omo bonyo ne ne mma eno kra me kɔ me fa snap kra se me di konhunu na no one ne baka che me se nsuo ne da wo no me pa me mbodua na mka che se me ni mbo yes o masi o mbo se me mbodua na me se na me da abodua me de ayi ne ba se me de ba be hunehu na ba so se me mbodua dia age sa asem no me sorry o this kan man na di mfie sen e ba che ko mfie mienu e na wo ko fie ho ano ne ne ma aye entokwa ma ye o ne baba ya kro om ketwa kro wom na etimi so me mu pamacho se market me sromenya me ma me hwe me sromenya because to da bia me kwa me de ni bre na ekọ because me to esi akra me da edi bro nya wi a me dan ka aso no so de ni bre hia wo ene ejai wako wa mo didi watempen ya kasa ka che me se de mpe bia menye o se nyo na ekosi owu ano kwan ti de mi mpe bia free ne katre ma so ba no de mi mpe bia menye because to da bia me so me de abufuo e kasa no because me friend kra onfa nti I say me ye audio na de ma no be pim sa milimetimi afre Tewia abana kwode eno kro no obi akokko se nipa na abo sa na reading no e de a kire me because odi Tewia na ye ne bibia abana kwode no obi akokko oda so ton bayire no bayira ne de sesi a minim se woton ana me free hanon makobisa na chi ma free obi e bisa me asan aka ache me se fie na watimu no watu afiri hono na yesi mimi sika no kra won ho esha makwaji obi die ama no ase problem bia ma omo atu na free efie na watimu ba watiduma na afo wa de nam ne soso ma no beje soso tiduma na afo ono so kra de won fle mi mpo yes te free shia no
because na mo no ne so na odi tewia ne bai tinko ono kra amfrɛ me misa me sɛ star Kate nti frisia tewia wa aboa na sɛ wode wasum ato amene ma na wayɛ wo dai bepem nne wono so ntimi mfrɛ me sesi a ye ka sɛ baabi a watu akotra no unimo minnim fie ho eno kra obi na ka kyerɛ me ɛsɛ wakɔgye nkrofo bi so sika ma ase problems no eso sen me kra me die na kyerɛ sɛ tu a watu no wo yira na chi ana sisi ade mintimi nkyerɛ because me frɛ na onfa me frɛ tewia onfa me maami oto odaada wone ne ba esu wo hia omo post office ya maami dimirika ne ba dimirika sɛ omo obɛhwɛ sanko obɛba wan hia obisa maami sɛ ada mi gina ho bia na ada wo de maami so ka ma de mi di sika odika baji 30 million ansana mi koyi diaka 20 million me ne man kokoyi mi koyi 20 million aba be so ne so enti mi koyi 20 million de na ma wo hobi enti bayire no waboka anas wonu na agya ton anas bayire no wonu na agya ton omboka mi hu se waboka kire se yesi wa oji obi sika nipa kro be che no emi ye de ne ba so ame ye de ne ba so ame ne de watimi atwa nipa kro ne ka enti mi hu ni se wabo mi sika ne de ontimi nka ntem so waboka kire se mi sika ne mi ko mu kra se wo de akoma obi a odo bayifuo wo de akoma nipa na odo ama ti mi sika ne ontimi nka ntem so wo de akofa ne ama na ahye recording on my phone say wo ka kire me say misika no kra wo sele me amema woda wo kwakwan so afekwa do so wo kwakwan so one ni kunu maami o tedai mo kwakwan so ntimu ko abosumi bia bebre mi bi e me no kra me san de abufuo bi sa se ntitawia se o ya bosumi adwuma ana abosumi no obele me 10 million ana se o obele me 20 million mi bisa na me hoso ko ye dedede no ka te ko no o de atu ni kunu nim ni kunu me hu ni daba me frɛ no phone so okay ono so won fa ho ni kunu so won fa wo so onim ho asem ni kunu ni na ase nyina okay eduru baabia oba boka ba matimi somtua tina ma me busa asa no okay yanko na yene Dr. KKB Herbal Center enko ne enko twetwen komo emra simadu so yanko enkomra yekoba na yaba beto so yene no betawia ebetwetwen komo afiri se okache producer se ye friend na obefa no no so akire no ne side of ti yanko na yene KKB Herbal Center twetwen komo mra sisi ya Sam.
Okay. Dr. Kekibi eba center sound no ha bi kakra. O ma hwe no mnye koni firim. Asem o. Asem kesi o. Asem o. Okay. Ya to adwumadi ni so na Dr. Kekibi eba center and sound no ha bi kakra technicians no hwe se omde nyoma begu akwan so ekoba no saade a yenko na ye ne azegblibo so kalu kagoka from Benin togbe ahaban keke odofo togbe ahaban keke na hunu sa no waboa manfo Ghana mem papa togbe ahaban keke ba Ghana wadi mfinhia aduasa ne akire 30 plus na wo boa Ghana fo gusu boa Ghana fo se wo wa chiri a na se how be how na fu so batogo na nya baby na akonya na base tuwe SCC baby kama oba obetumi ababa behwe ho na watumi anya yaresa ana bibi etesa de obeya obekro no obenya baby ada togo haba keke ne na asem wode ba no wosi bronya wei no yamantamamamfo todofo brane be sane ho wate brane be bo ho bai wotogu haba keke ho na emwa wode eboa Ghana de hye no enya asem keto akora omono bibia boko Oforisuo bema bibia boko togu haba keke na so ye te sei aso ye egusu a di dwuma kese no so wahwa ifi last week beto samre nyina papa yi eye ne ya senka no aba be chen yes ni pe wo ho nya asem keto onya kwan unse sebe mpredwasa se obi tun adwane na akọ ne nipa busu a tete se adwane na ede na nkoyi a na unse se obi atwam ana ede on hwe kura na watwam kọ eno nti na togu aba keke ye kanfo ama se menye chinegefo ewo abrabom because we are na da on na hokwa Oforisuo ye kan nsem ete keke hu bia no si ye nim kura na mfanto obi kwaji obi obesia wakotua ade nsihu aka ho ade na nko ade ekoya akam sa no manya we mu enye kwa e no ma bi hu Oforisuo enne ye fa no ma bi entoto no ma bi ne ye ne yenwanu ma omutie nkasa empepi no ya na etanya report enne secret ewom se ukoto kwa aba keke ho a mesodo no obeka no tiase ma no se wankasa no se sebe uni bibi anka menye hwo se nka obeko muntie sa ase moyo obi kotogo aba keke ho a onu mom na ase wo ko che na adwuma abibifo ye pesa ade no ye besre me metie APC minibi etise mabọ me ho pem se mafaka se me ko na makọ me hyebremu a enyam na me ko che papa na de obeka no ese midi so de ntia ma me ka sa no nipa bebre akọ fa agudie ho mi wagudie shaha ana de bia nso yenye ne kwa me ka sa asem yi ade bia wona chiwade aye de ka ansa nakọ ukọ ba bia no so se wo kan wo mie nani amade kwa na kwa woboa ade bia wona chiwade de ka enti mpempin de ama mani abra me ka sa asem no obi wo ho a okotogo aba keke ho ade obekire no okọ a omabiem nanso na odi ni dinam na me koye ne se na me koye ne se mpapa cho mo me hwe no ma biye papa yetima betua sikati akọ fidia ebo dawuro wo de wo be kwa akọ unko a ne mum nya daage se wo kọ a wo tenete ne nya se obi wa no akoso na wasan wo kọ as papa na ka chiro se enye mi sika na ye de beto wi eye wo sika edu obi kwa na se sabe okotwa consultation via me kwa ba wonsi obiem but ono so koye no okokyemu a onkyemu se wo kyere me no ma bi se ona bi a me boa mo na nya na me nya nkoye empepi yenwanu ma sabe mu wagudie na mo se papa ni ntuma mo no enu nti na ya na omo de konkrofo bi na ya o ma za na konkrofo na fasika no ba bi ho ya papa no ni fie sase edi na chi no wa sisi na so me se ukotogo aba keka wa aya gudie nko a ukoso teshi fi ubetua uwia na wa kyerɛw enoma sebe betoto enye ni sika obi wa kra Oforisuo wo se togo na anfa ni sika nyeti o onu anfa ni sika ni wontu no owia na wa kyem no amani bi yenya de sa mesrew
so wo fi say wo agudie bi wo baabi na papa ni ntuma na alcohol na o charge consultation fee say wa ba me ho no kan wa sem kire me sebe na sofofo kwa wo twa consultation fee because of idea so no enframa ye wi so na ha ye ton frama ye nton mako wa it is any part better no obode na ten nka na wo kwa o twa sika mumi ehwa ho nso eno ti wo agudie na wo se hye baabi na okotogu aba keke ho na onye nwade ma wa se wakọ na se wa hye wo se ye betoto no metoto me se sika no onsan kan ya fra papa no ebi a me ma ho bo anya nso nti beba ba wo de obi wo ho no ma ono a o ka che no wa nko ho biem ono so a sebe no de nam ye besre se wa mini se bibi haw wa brabo mu nko ye ade a wo ye no sebe ye wo dia obi eje da ya wo so ne nko ye ye ba bekun ufie enoma ekoso bia ye awudisam enoma emfa so bia ma wabusu mu a enne togo aba kekese bra na so ye okwa ono obetrase se wo pese wo hu bibi e otogo aba kekewa obekyew na obeba wanum ye de ye hu bi wo mo omo gitu mo omo ko ye omo fofrele omo yi no omo promise no enne bibi akoyi ama wo na obi wo ho a sebe ye soma no waso okwa akoso papa na hwe pajo anya no ne ye dete ha se wo kɔ na ye gudi a oka kyerɛw ye betoto wi ehu sika ye sei ehu ka ye sei wo pekura wa toto bra ana se bra me nyina ye nkɔ ne nkɔ toto obi wa se yo me kɔ aba pabam onsi wo biem ebe ye de na gold na pie ho na ka kyerɛ se wa utimi tu dia a se na nka nkɔ ba bia wo na de sika sisi no otu no akodi gold a ye tu no se ye tu ma wie no anya ho amane na wo kura ne ya nhwe sebe wo kra na wo mu no wan test afa bibia nka wo kura wo so gold no di kura nche wo hwe wo ne wasefo nyina bewu enye so yize enu ti na togo aba kekese ono ne bibia o ne frenchem edu wo ban ho na se wo kɔ na se de obeka hwe no wantie na fa ne nkɔtra baabi nya daje ne kotogo aba keke wona de wo se buanya ya ye ba bedie abato ye ba beto yi ade bi e wo abusuam anase wo brono so ana kuro so ye ba be ye bia no ene na bai for sorry ba ni panim obi wo ho a wote wa onye ye na bai fo ni no amafo nsha na so pa o start se sika ba nsam o bo brape ni ye hye usika wo ye sansani wo wiase nipa bebre nam wiase a o ma ya sansafo enye o mo pe o mani ana ho ti na togo aba keke ye kanfo amase enkachi na wuni ma ye ka kyerɛw enya soɔden eno na ema sebe bronsam obi ti asoro dem tie nyamsem sofo preacher wo preach no a kono ehwampa so na wo tongo ohu nani achi mo hwehwe no ma bi na bibi wo wiase togwesi onto ni nyankopon tontwene onka se oso kye awurade na mmom ebra ye to bronsam beto asase so e ka asase so fo mu nue no etimenu mienu ne nue no ehon kura bata ne dɔso wa woni awurade wonso so aye kan onkonkɔ wo hyɛbrem na na ɔte wiase yɛ dɛn enti wo bɛhwɛ abrante bi wasua nwoma wonimade sebe mpredwesa wayɛ kwasampa bra ubusa no 1 million kura na 50 pesos kura wonya mam wo ka sɛ ne pɛ ne maame te awai mu nsuo tɔ yi maame te ha tonto si ne amango ne kwadu edurumre bi ne yɛ pɔn sɛ yɛ kɔ fosuo mesu duru ayɛ maame no ma mo de ntoma kata mo te kwadu ho ɔtɔnwa sika ne nyina wɔde ahwɛ ne babɛ ma na ne baba sɛ akwadaa no ɛmmɔ bra na nka ɔmayi ne firi nsuo mu akwadaa no awie sukuu yɛabɔ no asesa maame nda so tea woka sɛ yɛ kwa wofie hɔ nnwo saa ɔborɔ no ato so hɔ nnwo saa maka sɛ saa asɛm wɔ yi fɛs ne yɛka sɛ yɛse wo nkoa wofie nipa na ɛbɛtumi ayɔ ɛnnɛ wadamfoɔ no nam kɔtumi kum abra wonim enu ntenchen kotogo aba keke na so ye obi bebu sase papa ye kana sem kro we ya kana sem aka na so de bia kotofoforo banzuom eti wa ne na wo ba no togo aba keke owo adwoso bomfa ofa afigyase kwan so ufra cha okromu a na wo kɔ asotwe ufra asotwe a na wo kɔ bomfa de enti ama me che bomfa no ahodo mienu ana miensa ebi wasante a chinti manche mu a obeyira eni akire uduro no aso pe hospital junction na fa figyase ka usu besi bomfa onsi hospital junction ye de number ne betu dwa bomode fatogo aba keke number obema akoda aba eden aba be fa de wako anajo ani awia anumre papa ne yadwuma so wo hanko no nko beni dia
oye adwuma nanso ntifu no apedwafo ho ma menka sa asem bi obi se me kwa ma hu Togo Aboagye oni ni nua pani na ye adwuma papa no ko no hyede mu a papa ni mfi a wadi ni hu na wanwe abadan wani ubedwane me na meka kiro hu na ubedwane enye wadwen se Ghana ha no ye di nipa ne ko baabi obi se me ko sofo we ho ana asori ko ada sofo pani ama asori no asori ne mo nyema eni na eku ye no enti uko a Togwe oni ni nwa na ye adwuma woni ho a na papa wo baabi a wo sha sebo no so nya nkomade de boa enti wuduru ho no mu a na obusa Togwe na se hu ne picture yi e wo TV so na kokko hu ni nwa no wote ho e ye adwuma na e mo aba mu fagidie ta chiri ya ba ye adwuma kwa ku Togwe so ye baifo Togo Aboagye ne papa na ye baifo ne papa betuma ka se Africa ha ye ka baifo pa we number 1 na Togo Aboagye emre semu ne ba beka ne papa ni wudam ne ekwan ya fa so ne papa wuye se papa so muhu na ebeka kyew ano odin se wuhu bibia enkasa ho enya kyinyi susu kasa na me de me woni madi nkomo na me hu bi enu ti no fo so mo bi entra on kase bibi ni wiase wo de bi anto nti wo beka ne sa na wo koto nkrofo bi ase be no ma kan akanche wo mo a wo mo da ho tiem mema tiem obi da hospital doctor ban ho aba ye twa sika ama doctor wa ba wo se mi hu hwe o bibia nim ya cheke ni moja bibia ye kama ya cheke ni tim bibia ye kama ya twa na extra bibia ye kama na fu bibia nim na nso nipa ne da ho tiem busasa ye de ade a enya kwa obu wa ni fie kura ontimi nko ni krom oti krom wa ni krom ba ya but wa ko ba bia ma ka che ne se ukọ a wo bewu nipa nso o ka che no antimi anya ho hwe ko Togo Aboagye ho wo be ko krom de ope ampesie ko betima ko bo no fie di abra bibia nto bibi wo wiase na kuro bi to aso enu ti ye kasa che kuro ba ka de number ni betudwa bo mo de fa na ko papa na so ye maka cho se menya kwadro mentietie yese me to se meko ba bia be pakwa me nka nche obia me ana makwa ba be pa me mo amane because ne wiase no ba bia wo kwa wo ka che onwa no obebu abam ono so baby okọ en won kan kire da nti wonu nwa bi nam kwa no okọ so but ne kure wo mon kan kire da de bia na wo da so to ebisi dim enti susu din komo wo kọ ba bia kwa no tum maame wo de wo ma ekọ ba bi akobo mo ban na no ya maame bi betena ha wo se me wo ba bia na wawu ofo so ni maame no wo se me wo ba bia na wawu na me ko ginai ye mu sa se de no ko ginai ena maame ni ginaye no ne ma owo ye no maame na wo mamu ben so wo mu nyina gura burochire okoginaye enti obi wa busuam oso onya wode ye yi na wode de akoche dua bi so hu da obi wa busuam ne ma nyina ya kwasampafo ye ka so obi ya kwasampani a na chese wa amobra wo ade bi enu ye papa we na brabom ondo oba fia kwasasem gwa na obedi obi atwese kan ade agina ne maame so ti na na obi kasa wo ye akasa da bi ye nka ne sa akasa ma wo ye okay eti ade Togo Aboagye number no wa wo hwe TV ne number na guso no na number ye babubo ide ya babubo am wo mu a omutie radio bomode ba bia wo bia Togo se wo ba bi ye wa sikafo bi omo yalda dem nanso cash wo nanso omuntimi ntu cash wo onye obi obadwavo nanso dademu sika gu no bebre Togo se bomode ye de number ntu dwa frɛ no ba bia wo frɛ na ono ba nhyehyɛ obetu ka ba nipa nti na nipa ho enti ya fa number no 0244 48 47 47 0244 48 47 ana 0244 50 66 20 0244 50 66 20 ana 0244 50 60 32 0244 50 60 32 we eye azigblibo sonkalu kagoka Togo Aboagye kenema wo so wo baabi na wo pese wo ye voice bre na fa wonsa bonkumi twa eto phone so na fa WhatsApp no emum enchro Togo se wono de wakana no kro twura se da ho ano no emum ye voice fato so me
your friend Momna Samoa, I dare say, now, my mammy, a friend say, me were 5 friends and papa, a friend say, never sending. One year, a qua, won't a resource, Munyabutre, line a dorsal. Ubia Benyan de Nanso, may come from myself, what to Nessa, why a southwest Nessa, Untinka, but what in Faka, Nako. Na wunie na minienu ya na ebuacha nse obeta otoso tuanamon na kotogwe abakeke na papa iwo ko hono mo a me say ubi bia wo ye bia no empie da e one ni mienu ntamu asem na ope bibia nwo abehu enye sikaduro sebembre enye fa sika baji sika enye drop pocket we nya dia ubi beka sa wo koi daachi bia obeka sa bia fa moja bibra da bi ontwa dwan wo ontwa ponje wo aya haba no de ye adwuma ne papa na de share okay. Eti yamfa to go about keke number last one ni yampong. Okay, enunti sa ye ka bambo pa ye bambo pa dia to go about. Sanete. Se u digwa unhunu so. Ya die bia dokro kwalebu ye dividie so ko fa no che dividie so doctor se dem ku fi ku to go about keke. Orofo ye nkonye koboy ho bai wate. Na bronya no kro e ba no. Se wa nko to go about keke ho a ene ne se wa wono ase ba fa madamfo woni sika kura fa madamfo na wadamfo no no a sebie nyado se oyonko ne aboa kotokro enkaso no teko nya so togo aba keke yemfie ho kodom no ne bebo e papa na wo so ba benya ba bia da 80 0244 48 47 50 66 20 and 0244 50 60 32 we togo abakeke fana bidie ono wana kan ya fa bidie fatro na hia wona wo de wallet no kura no number no so togo abakeke no binim da sebu bedru ba bia ahoche beba okay ya ne aziblibo so kalu kagoka togo abakeke ene ye corner so ye no orofo yenko ebumfa hospital junction o na abesie ofa afijase ka frɛ emane ebobo ye no ne ko togo abakeke ho na ade bia dawso adani nkonu bia no togo abakeke bi edi Oforisuo yenko na ye ne tewia nkotwetwe nkomo na wokobo bosia na sister yi waye papa anu ne ho se kase papa waye anu ne ho o ho kire wo na ye ma osika fa nidwa eye dwetire afedie okokora ne ne ma munya na kora mo babo no afi kora de mpoa na wutwa firi wanum fa me kode ode mbeko ye ko ne tewia nkotwetwe nkomo hello sister tewia ma joy empom te say acho na mi adimo wonu Oforisuo Aboagye na kasa o Sompa TV so menwia ba bi a ye frɛ no Kate uni no hello unim ababa wo bi ye frɛ ni Kate yo bo obosia wo de kofa abayire ene asantemo no acho ani maame na aden na dada da nipa yo papa ntese konfie mienu mpeso de ni sika bema no bio kura no sika ode ma ensi hu bia na o so ode ma nyina o ma ujaye na den na wa ma na sika na chesa acha wona na no me no kasa no anda o woni me producer no na kasa ye frem Oforisuo Aboagye na me busa o sister no wo ha ye twetwe nkomo na mpese mbusa o se abso ade no ache anase sister no ni sika ni wo acha ampa awono na de na mpeso de be manu maame e da fo me pacho wa yene ni bi ko afi e ko no ka o se say ode maame na ya bayire juma na ye ko fa ni na say sister na odi ni ono kura mo ade babu ami anu ode abo me sister na o kana so ya ya ko wo enje yo ba ya no aye na wo chiro bi da miso enti na so ya na se mi e juma ka sister bi da ni ka say nena ya jabu sunu su na ne ka se sister ne ni min katro ne ye bo so no so ina ne di sika 1000 na me ba bo sunu bi ami de ba man na sister ne ka so te ken
into Sompa, into the phone that says this on a number. Then you to over Zambia and correct. Ties what this can be man dabe. Ba so ni na na di na ko ba ko pe ni ka tro si ta ni se ko sumi sumbi and this ta ka say ko sumi ni sumbi a me family ni na nka on fanto so na o di ama na ni nua no. O yes an hyehyɛ na o ye wadwene sɛ bosumi bia obekɔ akoma ne bi no di bosumi sɛi. A cho me ni si ta ni ka say ni di afa na bosumi ni betu. Nti bosumi so wa ye wadwene sɛ o di bi koma no. A cho ti ta no ni ta ni ka say ni nua no. Nti ta so a me mfla Maame na obi sika odi ama wa ma adwetire nte se oba hokura so oba bedai ka ne yese wono ma mo pese mo kura mo di ne mpamro. Me pa cho kan sa no die wo pe ma pem de ba no die o kan sa mi ntu me ba ka tu abi kura wo no ono kura no ba no di na ni atu no nti ni o kan sa me ma se bi a mi ni ha na atu je sa no ti Na wa kan kire ne se ba bi ope bi a won nko na ohu kan ko ani hia wa kan bi sa no mpo se sa no kura me kura no asa ma me na ka sa ma me no mun ta ma senti ko fra me kura me nfa ti min ka sa inti min so nka sa an kire me da what the snap about your open. Ode ba ero no makoma no ase 2000 ana no si esa no ode ba Isa Metiano mu bio wo bra wan 2000 wo de bla me wai Osei obisa wo sa me de snap aba wo fie ho da me de snap aba wo fie ho Achai aha me de ba wo no mande asam na muka kire me se nsuo na da wo no me pa me fa nkobɔ odua man ka sa asam na nkire me ama me bua nkukura hodu ama ka chansa me ba abebo wanwiri me boso tawia me ne bra bre no ahu sema ka chosa me dan ka eso sema ka kire tawia emfame ni agolo me oba be se me nkoju chi nkukuo me nko siripa nu aduane man krofo ni na me wuru kukuo na me fam sika mawo me menya papa na nsa ma wie me bone o recording wa me phone so o ba katakiti da bia mba me ka chose tawia ba ka akire no ana me de mani ato no wo de me ba di agro me nkwada abonten o ga chem say atana ga chem say wo ye flow abna kwadio se de ane wo de wo din ba be sie mi wa e che se mentimi mo odua me jimi sika tawia me jimi sika wono mamde snap ba wan kire mi nsuo me nkoba odua ahun na kwada ne gumi so yeso udwale nyina gu yeso wo hye adwa na oboye din na o kan chigu yeso wo ga se mi sika me de be chaw tawia me fa ncha wo da wonu me pa mi siri pa na masan kwa servo wo ga se me yejimi fon na me di mi hukra na nya mi sika na me de ayo papa boni se na wo so di tua meka me ba obaba ma na wasra na ko twa antro wonu mo record egumi fon so wo ko twa antro se ya ta kuno se ya hwan kunu me ji mi sika de me se meje man blago de ne di acho me fa me de enchew me ji mi sika okay tawia what the sister no kano tawia oko maame wo woka ni bre so sister ye starting program say they will see kasa mahwe ho ena sa bre ya wo da wo ka mahwe ho ani bre ya bam hwe ni yie o kasa wo baketo na odi nani ato no duabo kwa so na wahwe wo ba no se wo sua hwe ni yie nyi obia no ye wo ye papa eduru ba bi ye so dan no ema ne ye bone wa tru akɔhwe nkwa eti hwe ni ye na ne wo bosia kora akɔpɛfa maame no le beduru ba bie no na ekwa yusu ote dia meka kire wo no Ajamate yeko ay asemu omuna samu
Oforisuo bema we de tiawa ami awode na sembai wakasa wa cheche ne bobre ma me patwe sika na yese nyina wo de ba o currency na sika wo ba 62 million enya pete sika imodu nti ebese we de do de ne krama oni na no dompe ma mi be cha wo se ne sika no onfa nche mi de bia na meka de wo twa sana na mpanifo nim se na chiachia na de wo twa nim se na chiachia ti ya na obi na tre no na sebe ponko abodam a na edru mebi ani wura modam eniti na de bia me kasa de ono maami wo kasai ontwa o meka ne kure be wo maami ko fie wa de wo kan fata ahomete na wo ka asembi wo se wo baketo ananam de maniato se nya ne baketo ande anka maami de wo be anka waye na me kasa asema che nipa da sane bi a wutie yen sebe pesika ho asemo ede onyonko ba na tam sika di amam sa no ma we kan obi na nipa ntimi nya nipa papa enka na nipa bebre wo papa esa nkomo ye omabusua omonanfofo wei ena obi di bi koma obi ba wote ye wajai eti abasre ye nwan wada ye frɛ we se wa efrɛ wafa wa ni atem but wa kan ye so etufo eye beta edro beje watrema maami wa kan wa di bitieni ye wo se obi di ne sika cha wono de won fa nche na maami ko de chekwa ye nso nkwa ye mpene edu omo moden ne won pesika na sa sika we se me ye sure say why na jo so betua eka ededa 70 so kebi kura na nka maami ba was no de meka so betua say eno kura de nka obi ka kire maami se onya bote we de hwebu ada ti e besere wo tie ne a ene de o funu wo bayi ekunu nso asebe wo ye de asema betu anim minima setra oni ne kunu ne tede sa na meka na mo bibia ni wo de a ye besere nwan mema nom ya na bibi se ba sebu ni sika kura na ye kakasa debi short ya se oba se bibia nche a obeto adaka momi antra ma no ma be nkitinkiti bi enye emfire sesa eti enwa no enwa ba na otie ne na busuafo otie ne a omo hwe ne ne nya meka ho na maami ni sika no so mfa nche ye mpe ni sika fam no fo so titi okay ini pro services sabre okọ China na China wo kọ no afri na wo bi adwuma ana wo bi adwuma orofo ye kwa akọdwendwe adwuma no se de adwuma no betumi anyini eyimi pro services na ese menkanchro sa enwumere we na sika ketua biu na wo gye na sika wo gye no fa ko a wo beda wo hotel sika nyina return ticket ni nyina China visa wo gye ne airport transfer ni nyina aduane a wo bedie ne meeting no ankasa no ho eka nyina no ye Imipro services na semen kanchro so orofo ye nyo mo number no obi a wo bi adwuma anasa afi na wo bi adwuma no yen committee no bi e bebo e pa 0244924573 0244924573 Imipro services yenko ne yenko dwendwene ya adwuma ho wobo heba medical research center wo wado ato adomanu wobo heba medical research center semen kanchro se ya de bibre bia de fruit nwan kosu na ase no obetu ne te na wo de amatu ase anu nti emmo ya de bia de anwumre yenko ado ato adomanu na yemfa ya asem enko dan obo heba medical research center wode heba betes abadwa so sisi ya de ne itu ase sa nenam sa ya de no na itu ase preka se pada no immune booster dropper emojawi anim ye dropper wodofo yenhunu bi yennom ebebo ye papa na yenko obo ho ne afum kwan a ne ma no enso 0257472506 0257472506 obo heba and medical research center orofo nsuo no ototo ema nsuo no ntongu pebibiyo ewokuyayum na wo nananom wa asase emfa meye kumase tena ne nkrantena kwa kurase kodo aburu tomato suru nya amanfo nyezika frim wo kumase unya adwuma nya kwa kurase ne kodo odo na OCP fertilizer na mekamfo nam de ama wo nananom akuafo se afrase wo de ye adwuma no sodo so moti na bribran esikasem na makanchire obi bia se obi obekwa akoto OCP fertilizer bia no agrochemical ho no agric extension officers no bechiro kwan kura eze nya ado anasa aburu anasa atoko no adua obechiro kwa kura obefa so obesesa ede agu ase ebebo yi papa 0345909437 0345909437 ana 0345
994433 OCP fertilizer and I make come for nam the amount. Dank Natural Healthcare Complex wo frɛ pachi number 2 ho na dank wu. Emfie du na ni dank by na nim wase da ahutofie ayarefo no ase ho na efrɛ na ahutofie no pachi number 2 City Life Hybrid School no one no enebe ho yade bay na dank ontumi ensa ma ho the credibility e wo suru ye papa o mfidie wo sai e wo nyuro na ye ka osa ni nam sa yade a ontumi enyi dank mfa mfiri mu kura 024401 7556 0244017556 yanko dank wo Apostle Dr. Amegashi aduro no won ho habaduro na Apostle Dr. Amegashi si okosunsumu no oba honamani no de aduro na kan tie yade ben na Amegashi wontumi sa Amegashi yade wontumi sa o se da bia menka nkire atiefo se ejimi ene taba enko na ontumi ensa eno tie ko Apostle Dr. Amegashi o Makro Old Police Station ho Kumase ha na meka no Old Police Station House Makro and Apostle Dr. Amegashi 0547 044 307 0547 044 307 Apostle Dr. Amegashi was here drone Lawson beverages in country or the Lawson law can make abegwaso sa eno de heba mesha no so abegwaso etu yade ase na yentwitwa bi yemu bobi manemra ya nisu dia edure man betes ono na manfo agya to aponto ne abedi to ne yiyo ni nyina edure man betes medical catch say o ma mi wu a untumi hono gare de den san ye no odi so ya enye edure man betes yentwitwa bi yemu bobi wa bra ye aduane fofo bi bidie no ebem wa hyehye pa yenko na yenkoto bi na yenkoton ewo ye paabo ahodo ente eso emfaso 0242133577 0242133577 Lawson Asem Mpe Nipa and the nations uncle of Balumba. Chobia wotie na ebreni enye ntia wamfama yenu abaye wode ka se onhwe na wontua ye hwe na dodo a yede ade ma no up to 6000 zia nyanzani ade bi wa ye bo apayo ne apubo fi se sebe ehia okura na tam wode ma wo se da bia ma na 2 million na 1 million woton ade ba bia mpacho se 50 cedi kura abosome no anka 1.5 50,500 anka wotu yewe nga wokoda dada ntinya bi wa mumia nyema sebe tafracho obi so wo moade boa obi a na adwene ntemko akire emu bebre ye sori ye honsu ya kwankoro emu bebre di adanse se sebe tafracho ye maame no mo wo ye o ma mo yi 3000 kurada ndizo ogoshi obi o mfiri wabusuam no otime domo za jiwe fa ye bibia na nreso o menani aye ne ya ade we wa atena se dwene ho o ti azem na se ade bi wa wo ti ase ye wa abrabo ma wo hyehye oni ma ye ma ne fa ma onhwe no nya ne yesefata na the 6000 ensesankwa unwu ya nim ne abenya onduam vro na asumdue mra ya okay abrotia ofo so be mabonia ye to da bia ya na ya oturo bi kwohwe nkwa na wono so etru akwohwe wu a ya na woti ase ba bia enye yenti no me ka kire mami ya wabetena han se mami Kate won kafra de asie ni bia no won hwe na ontwa so yenim sa bedru ha se nom no antibetia ama bibia afiri ho na next time no so no wo mo hwe na wo mo nyi boni ayesem ne mfiri nchen na odi obi ka mesrew ekwan ya yese anu ede bobesanya no anu edi tua we nyina hye mo kena ebasa na papa yasa ebasa kwanya eya na binum nya edi nya faso wa brabom no na se sizi ana se bi etu 20 no onhwe no metua sika na obi beda oka na se mebodua se ensuo ne da ho no yese bible na ka wose kasa boko we no e ma akoma toyem o kasa jejejejejeja afi na wo sanka abufo ma ye de anyi kwanse ye opene nkwa won hwe na wonye de sene fata no mfa sika na na bibia so entimi nkoto de mfo so be ma medase okay menua bayi a sabri wode kai why na adwi sika no ntua bayira wakofa utimi ka se bayire ni nyina pro eno na ya na duru babia no meni nkonua timi koto abusuaku bi so na ni pantiase sesi amami oye na adwi so obodua obewu no so de nani ato baketo ano yebeka kire ababa wake itewia no musine di ni ba ko no de sen abna kode me ka kire ni kunu se onye banyansafo na wonhwe no moa na ne yire ni ntua ka ne mfiri ho na anye sa okura baba ye bebodin
eno nti abena akode duma na afo abena akode mesrew pebosia fama maami na wo okani breso maame ko akoma to ye mwate obetua oka ye ya sumsa no ye betwa manate ate ka akoma to ye 05513131 05513131 0548931931 hello Osei ye chapter 1 one for Nigeria and Maso no the nation that the financial user ko yanim tena me bre no it was here said in bread ya ko share bit ni shi so ni ka bi share ba ko fo ni sai no da ko sani pampem so tenya do dem ya hundio na ya se from teze e gbo be na busia fo ni ku omo kan ma me ko bi se si ya mo tena kwa no ko bi kitop si ya na fe na ko sa fo ni se e busia fo te ni ko si ya omo ne nyansa be da sipi no okay hello hello 0551931931 say me homa no hello who's the bema ma joso ben katachie Brian na me so ajo for okay we be kanya ko pon sika mo ko so sika mo anya mo kase na me ba no so tie me ni a me kase no de tu ko se papa pito yesi de mra ani ya de wo na kafa mo ura mi ro fu so me no kase wono apam fo mi de mutumi ye enti sita na oti mo ntia na me friend do on kana ko mo vanto mo yem na me ni se mo de ma no otu mo ko ade kana sadaka ma okay hello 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 baby afrefre udin Hello. baby afrefre udin obapa Hello. hello hello me homa no hello otimenka hello baby afrefre udin katachie yes brother it's good because of you could okay about private services ya me instremo then that the lumba it's trouble number okay hello Good evening. majo so ma me baby afrefre udin Hello. otimenka yenti o Good evening. Mwame. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Okay, ya for friend nyina ensia nhoma no so ya ha adwene kakra. Nhoma no ya ha adwene. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Me kasa si Kenya ase. Yenti o mame. Mesacha osista no de ni tuma wotia. Uni no. Minimum no, me se drago ketwa na me kinsi kade man no siste. Obi a ye no operation ko ne be kwa akopo me. Sista ne de. Ya me tia me ka pa o huni wa no da. Na me kai wa sanka me kwa be da kan hu bi wa Sompa wo. Sista no, one ne me na o tu go so ko ba da bo me. Obi a ye di wo ma ji sika ma. Ya be fro. No, ni papa akofo no didi no. Ya be fro. Na eduru baabi a wa adwen kyerɛ sɛ wani adin na nso so abra yade bɛba no na ayɔ ho hwie nye yie enti yɛn ka kyerɛ akɔdo yɛn ho akɔde yɛ fɛfrɛ ne sɛ abna akɔde aduma na afɔ na me de nkra agya ne kunu sɛ wɔnhwɛ na sɛ wɔnhwɛ na wɔanhwɛ antua na yere kano a beduru baabi no yɛbɛbɔ ne din ma me kɔ akɔma to yɛ mwate Nyametiase abrotia so bema o hwehwe ye kira kwan a ye wo so ame kumase anaso betimi afra 0243585878 0243585878 ana 0552095593 0552095593 wo frɛ ne a won sabe kan ye sorry adwaso
Yefa happy glorious birthday. So non kokra enko enfama yankasa ya mame yade nyina Miss Nelly Fosubano. Christian Service University or no and Dean of Students ewo. It's your birthday, Madam Yankopon koso ensure na wanya wadom so SRC phone nyina so mo do papa ye and the cordial relationship when they wonom ewonom was se when so papa ye ni teacher ni communication class level 200. We appreciate you a lot for the good work wo ye ede emai wa brabo eye nhwe so de ede amaye. We love you so much. Radin koso ensure man kwatenti ahoden ene apomuden ewomu. Ye the happy birthday so non konso Emma Yankasa ye bay ni din the princess in Shraba Brago ye boa oko school wo New Life International School kronom o ma me eno papa Mr and Mrs ye boa and I want say yemfa Emma we rade ma kwatenti ahoden ni apomuden wom na nyansa so wonfa ente twema brabon bibia enko yemfa ma ye the happy birthday so Emma Yankasa ye nuaba please office saying if you no akasa ne kunu ho sunkwa Air Force Base Tamale ena owo sister ene eye wa woda Priscilla Apreku Ghana Police woman band na wosunya ne ho ena wo nyame enhra opi na wonye wadom so so yenua be ma ba ko US yenchia ne papa pa ye Washington anam owo bra will Maxwell yes bra Maxwell mrantia hine baba ko eno no bra Yakopon koso enhra no onye wadom ye do pa won fe adwumedie no eni agro ma so fa ya ne ma adwa so munyina nso erade enhra mo pi ofo so yenkoi. Okay, ya swadi nkunya so Sompa Asem Mpe Nipa di asantemane Ghana man agiatum. Akoni asaso obi Aboagye ema ene dwumadie yi yatumi ede aba na wie ye beda ase papa. Osei Aboagye mene mapamfo yesodi akono dwumadie aka no de ya ebetoa so amanyoma akonka yi pa. Nti no sabridi yeso nkunya so Osei Aboagye mene mapamfo yakramo yeko long time.